Itna kizui diamdiam innkuan ki-it leng, i tun le zua i siam thei hi leng, i Pasian zong lungdamin thupha hong pia a, mite huai innkuan hong suaksak. Innkuan in ki-it diamdiam leng, bukno sung bek zong nuam, heina peuh a maitai na. Innkuan siangtho enhuaite hi leng, i gam le i minam pallutna hi. Tek le mo kitot kisel cih bang om nawn lo, sian mangphatna zaila awikhawm leng, tu le tate masuanin biakinn paikhawm ta, noptuak lua ve tua bang innkuante. Innkuan in ki-it diamdiam leng, bukno sung bek zong nuam, heina peuh a maitai na. Innkuan siangtho enhuaite hi leng, i gam le i minam pallutna hi. Khatvei guitar tawh sa lai ni. Guitar tawh khatvei sa lai ni. Tua sin nai. Tua pen pai le pai lo san na. Mang hia? Siama nua dima. Tua hoih bek lian e. Kilemna omna munah Jesu zong om a, itna nei le mi khempeuh i lawm. Innkuan in ki-it diamdiam le ina peuh zong nuam. Vangam ah le, vangam ah lepta. Innkuan in ki-it diamdiam le bukno sung bek zong nuam. Heina peuh a maitaina. Innkuan siangtho enhuaite hi le. Innkuan siangtho enhuaite hi le. I gam le i minam pallutna hi. Vaihawmna kizui diamdiam. Hawmna kizui diamdiam. Innkuan ki-it le. I tun le zua i siam thei hi le. I Pasian zong lungdamin thupha hong pia. Mite etteh huai. Mite diam leng, bukno sung bek zong nuam, heina peuh a maitai na. Innkuan siangtho en huaite hi. Innkuan siangtho en huaite hi leng, i gam le i minam pal lutna hi. Tek le mo kitot kisel cih bang om nawn lo. Tek le mo kitot kisel cih bang om nawn lo. Sian mangphatna, zaila awi khawm le. Tu le tate masuanin, tu le tate masuanin biakinn pai khawm ta. Noptuak lua ve, tua bang innkuante. Innkuanin ki-it diamdiam leng, bukno sung bek zong nuam, heina peuh a maitai na. Innkuan siangtho en huaite hi leng, i gam le i minam pal lutna hi. Innkuanin, innkuanin ki-it diamdiam leng, bukno sung bek zong nuam, heina peuh a maitai na. Innkuan siangtho en huaite hi leng, i gam le i minam pal lutna hi. I lamet khawng a om lai. Lamdang lua, lamdang lua, sang khat sa lai ni maw. Lamdang lua aw, lamdang lua sa, liangvai kei a dingin, dahna khitui hong nuksiang ta, nopna vive dim ta. Hong itna tel semsem le, nuamna khitui hong luang. Leitung hauhna sang manpha zaw, nopna kei a hi ta. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm le, buaina la om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Kitot kiselna om nawn lo. Nopna vive dim ta. Nupa kal zong hong nuam semsem, kha sungah bual khawm le. Advent hua lai khangnote, biakinn ah hong lam ta. Lai-ah a mangthangsa i tate ahi ve le. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm Palau Kha Siangtho hong leng, Kawlgam hong phong ding. Vangliatna dim, vangliatna dim itna khut tawh, tuailai teng hong pan ta. Gimna lai khang nungte, biakinn ah hong lam ta. Lai-a a mangthangsa, i tate ahi veve. Aw Jesu, a Kha Siangtho hong leng Jesu, innkuan sung hong om ciang, nu le pa'n zong la sa khawm ta, tate zong hong lam ta. Innkuan in la sa khawm leng, buaina la om nawn lo. Halleluiah. Halleluiah. A nitak nihna ciang dong hong tonpih Topa'n minthannate tang tawntung ta hen. In tuni pen hong pai ding zong, hong pai ding lawmte zong hong pai thei lo zong om mete. Inah, den ciang i lungsim thungetna i phawk dingah, hiah ko pawl pan tuni tak nupi khat ci ni ei, Siamah Cing Kok maw, hiah amah zato lut lian sese e maw. In a gilpeng lam na inah zato a pai vua leh zato ten giak kul ding ci se e maw. Inah tua pen i lungsim thungetna ah i phawk ding deih hang inah ama ding zong thungetsak ni. I cidam inah mete zato pan inah ang tuak kik nang. Tua ciang inah, nitak nihna ciang dongah hong tonpih Siamah Nu le zia Nu Lun mete, Nu Uap, Nu Hau, nakpi takin lungdam hang mete, guahzu meikai nuai-ah hi ta mah leh, nong itna uh leh, nong veina uh leh, Pasian na itna uh tawh hong kalsuan inah, hih ciang dongah mete Topa'n hong tonpihna tangin i lungdam inah, tua ciang inah Lai Siangtho mun khat, i kipat nading inah Lai Siangtho mun khat hong sim ning. Late nambat 118, a neu 24na ah, hih ni pen Topa hong piak ni hi a, eite lungdamin i kipak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Bangbang ahi zong inah ei a ding inah Topa hong piak hun phate hi. Halleluiah. I kigin loh laitak mah inah, bang a le, zato innte, thong innte maw, a kitung thei lua. Zani tak bang ci leng, Siamah Nute veng a maw, operasi tam cih taka tam cih, tua kawmkal ah Topa'n amau gel bang hi tengah Pasian thu gen dingah hong puak valval cih pen Topa hoih lua mete. I mite a dingin bang ni bang ni hi ta leh ei teng a ding inah Topa hong piak ni phate sungah a zang thei nuntakna Topa'n hong piakna tiangin i lungdam mahmah hi. Halleluiah. Hih bang hun phate hong musak Siamah Nu tung pan zong mete, thu manpha tampi takte Topa'n hong zasak ding hi lai i man inah i lungdam mahmah hi. Tua i man inah i vekpi inah dingto inah la sa nawn dah ni mete, la sa nawn dah. I vekpi inah i ki-ap ni, thu ngen ni inah a tawpna ah Siamah Cing Kok inah hong khup leh maw. I vekpi inah ding ni, i hun i vai teng leh, Siamah Cing Kok mete, Siamah Cing Kok bi ci ni, ama a ding zong thungetna phawk kawmsa in leh tuni tak i hunte mahmah a lamdang taka Topa'n hong ompih ngiat a, i nuntakna ah hong puahpha ding leh hong makaih ding kammalte mah Kha Siangtho in mete Siamah Nu zanga hong pulak khiat nading, hong pulak ding thu leh late zong Jesu min tawh muak ngiat ding, i pawlpi a ding, i innkuan a ding, i mimal a dingin muak ngiat in ki-ap kawm inah a tawpna ah Siamah Nu inah mete, ki-ap thungetna tawh maw, i zia aman thungetna hong khup leh cih i tua a gen nuam hi hang e. I vekpi inah thu ngen ni inah Siamah Cing Kok a mai-ah hong pai lecin maw. Halleluiah. A siangtho nungta Topa Pasian, lungdam lo ngei Topa. Aw, ni khat khit ni khat ka nuntaknate hong cing hong kem bek dom loin Topa, tuni inah Topa Pasian, hih lai munah Topa CMC nupite Topa Pasian, aw, hih CMC pawlpi pan inah Topa nangman nupite vaihawmna tawh Topa, hih bang inah Topa tentante le Topa nangma i Topa thu nungtate Topa Pasian sin thei dingin hun hoih manphate nong ngahsak, hun kilawmte nong ngahsak manin lungdam ung Topa. Tuni inah Topa hih lai munah Topa hong pai na ta mimal kim khat ciat nangman hong lawng inla, aw, nangma Kha Siangtho in hong makaih ngiat ta in. Nangma makaihnate kitangsam sam ngiat ung Topa. Nangma makaihna lo tawh Topa bangmah in Topa kalsuan zo keng Topa. Oh, tuni ah Topa nong ompihna le Topa, a beisa nong ompihnate kibang het lo in Topa, tuni takin a lamdang takin nangmah ompihnate hong ngahsak in. Hong pai mimal kim nangmah Kha Siangtho nong lawng ngiat ta in. Ka kha pilte hong honsak in. Ka kha mitte hong honsak in. Ka lungsim kong kikhakte uh Topa nangmah nong honsak ngiat ta in. Tuni in ah Topa Pasian, hih lai-ah siamahnu le Topa Pasian, oh Topa Pasian, hiah sanggamte Topa nangman hih lai munah hong puak na hih manin ka lung a dam hi. Amaute hong painate zong Topa nangman thupha nong piaksak a, oh buaina, nawngkaina, haksatna le kimat kihenna tampi kawmkal ah na tate cidam takin hih lai munah nong puak manin zong lungdam ung Topa. Amaute tung panin ah nangmah i thu nungtate Topa Pasian, thuhoih thumanphate zat thei ding ka hih manun zong na tungah lungdam ung Topa. Tuni taka Topa hih lai-ah hong pai thei lo, oh ka nupipihte mahmah zong Topa Pasian, a omna munah nangman thupha hong piaksak in. Natna satna tawh kidimte Topa Pasian, natna pan damna hong piaksak in. Tu laitakin ka sanggamnu Topa Siamah Cin Kong mahmah, tu laitakin ah Topa Pasian, zato inn ah Topa dam loin Topa a omna munte ah Kha Siangtho nangmah i khut in hong lawn damsak inla, oh Topa, a dangte hi zong Topa, hong pai thei nai lote hi zong Topa, oh nangman mailamah Topa Pasian, nangmah gam le lei adingin, oh nangmah adingin, ka innkuan adingun, ka pasalte adingin, ka tate uh adingin ah Topa, nu hoih nu manpha a suak mimal kim hong hisak ngiat ta in. Innsung makaihzia hi taleh Topa, nangmah maipha ngah numeite hong hisak inla Topa, tuni ah Topa Pasian, ka zak ding uh na kammal nangmah thu nungtate hangin zong na tungah lungdam ung. Na kammalte ka neih Jesu Khrist min tawh ka muak ngiat uh hi. Pa Pasian, na tanu siamahnu zang inla Topa, oh amah kam panah hong pusuak na kammalte hi taleh, oh ka nuntakpih kimciat nadingun Kha Siangtho aw, ka zak nading uh bilte mahmah nangman nong man Kha Siangtho in ah hong lawng ngiat ta in. Oh lungsim kong kikhakte nangman hong hong ngiat ta in. A lamdang nangmah ompihnate ngah nuam ung Topa. A lamdang nangmah ompihnate mu nuam ung Topa. Tuni takin Topa, a nitak nihna hi cianga nong makaih lungdam ngiat ung. Hihte in ah Topa a mawkna suak lo a, ni khat ni tei ciangin ah Topa Pasian, nangmah hoihna ka muh semsem nading uh leh, tuni a kipanin ko innkuan sung, ka innkuan sung khat ciat uh, ko numeite in nangmah maipha a ngah leh, ka innkuan kim ciat uh Topa, ka tate uh ading, ka pasalte uh ading a lam ciat na tate mimal kim hong hisak ngiat ta in. Topa, tuni taka Topa nong puak thuphate hangin na tungah lungdam ung. Oh, ka hun neih lai khempeuh Topa, siamahnu tungtawnah ka zak dingte hi taleh Topa, ko a za ngai ding hite hi taleh nangmah Kha Siangtho ompihna kitangsam ka hih man, ka hunte uh a kipatpan a laizang a tawp dong nangmah Kha Siangtho nong makaih inla, oh nong gualzawhpih ding utin ka Topa Jesu Khrist min siangtho suangin nangmah khut kuang manawi sawh hun le vai khempeuh apin thu kong ngen hi Topa Pasian aw. Amen. Hoih lua cei Topa, lungdam lua ngei. Kha Siangtho hih mun a mun hong luah ta aw. Na thu a lungngai ding Topa, nangma maipha a mu nuam na tanute in Topa nangma maipha mu takpi ta hen aw. Nuntakna hampha kisang ngiat in, kote a ding nong ciamsa thuphate luah takpi in. Leitung mahmah zong ko ngah ding vantung nopna nangma kammal tungtawn hong ciamsak in Topa. Tuni a ka pulak ding thute uh Topa, ka pilna ka sepna ka masuan ding om kei, nangma hong kisik ding na hih man lungdamna hong ko ung. Kote heh tawh Topa nangmah hong om tonin hong kalsuanpih, hong gualzawhpih in cin. Jesu min siangtho suan tuni a zan nihna nong kipatsaknate, lungdamnate ko in thu kong ngen Topa Pasian. Amen. Halleluiah. I tunna a lem thei penpen dingin ah tunna la masa ni mate. Nuam mahmah ta hi i cih ciangin ah. Lusu lo ding. Nuam mahmah ta hi i cih ciangin ah lusu lo ding. Lungngai dide ding. Halleluiah. Tuni Topa hehpihnate hangin ah, bang a le? Sam in ah. UN khawng dan a mate, UN i min khawng i mai a kisamsam ta thei lo ci dan khawng i om khak ding zong lau ei mate, Calvary hi ngiat ei ve, i mission Calvary hi ngiat ei ve, amen. Mission hi lai Topa lungdam penpen na. Center pen hi lai, a bul mun pen hi lai, amen. Tua munah a om nupite tungtawnin Topa khuavak kilang ngiat ta hen. Topa lungdamna mite in a muhna hi ngiat ta hen. Paunak a lian 31 a neu 30na ci leng i ngah khinsa hinte mate. Ngaihbanna pen bang ci a leh, ngaihbanna pen zuaupi hi thei a, melhoihna zong maimang thei hi. Ahi zongin Topa a zahtak numei a phattak ahi hi. Halleluiah. I melhoihna maimang thei, ngaihbanna zong maimang thei. Ei pawlpawl ah zong nupi hi khit ciang i ngaknut lai-a bang i nungak lai-a dan ah i melhoihna zong na vam sesa nawn lo maw? Ngaihbanna cih khawng zong i pasal le i tate in hong ngaih leh cih sim lo maw? Midang kianga ngaihna pen kitam ngah nawn lo lel ahi ve. Hi in ah tuate khempeuh maimang thei hi napi in ah i sih dong cianga i manphat theihna pen bang ci a leh, Topa a zahtak numei bangci a phattak ahi hi. Halleluiah. Khut beng ni ei. Phattak numei cih sayen sungah bel i sih dong ciangah i ngah thei hamphatna hi lai. I melhoihna cih khawng kei zong bel ka kisiam sesa kei sam hanga ka nungak lai man tawh ka et ciangah bel a kikhai tampi tak na om ta e maw? A kikhel tampi tak na om ta. I formte zong a man dan man thei nawn peuhmah lo, i maite zong a meikat a sung a tup a tung a nuai i kaih kei sam hanga mate. I nungak lai dan a senpi vangbang nawn lo, phamawh lo, poi lo. Topa i zahtakna ai leh, halleluiah, a maimang thei lo ding thupha a lian penpen Topa kammal tungtawnin ah a ngah hi ta hang e. Halleluiah. Topa hoih lua hi, Lai Siangtho bulphuh ding. Amen. Ei, Zomi nupite, i mel i hoih loh hang, i pil loh hang mate, i pil loh manin, i siam loh manin, i hoih loh manin thanem a, lungkia kei a, aw, kei bel mate leitunga ka pian sese ci a khatem ding hi peuhmah lo ahi hi. Tuni-a i thubulphuh Topa maipha a ngah numei cih sayen sunga maipha i muh nak leh i sih dong ciang manpha, leitung a bei dong ciang suang manpha a ci-in bangci ding, mi in deih ding manpha tawntung ding ahi hi. Halleluiah. Tua suang manpha ahi zo dingin ah Topan thupha hong pia den ta hen. Zani-a i gen teng bang ci a leh, a mi khangto dingte in Baden-Hall kul lo in bang teng nei ci a leh, bang kikhelna nei? Bang teng, mi it thei, mi hehpih thei, nihna, ei, Pasian thu sungah lungdam suakta, sawltawm kul lo, kaihtawm kul lo. A lina, ei, nu le pa zahtak thei, innkuan sungah mate pasal zi ki-it thei, innkuan it dan, sanggam manphat dan thei thei ta. Tua thu thum tengah a kikhelna peuh ahih leh gen kul lo, Baden-Hall kul lo. Mate, thunget bel pelh kei leng hoih zaw inteh mate. A kisam lai inteh maw, thunget a ngena Topa, i bang a leh i khang i kikhel ding maw. Tua ciangin ah, Topa maipha a ngah numei in ah a inn sungah thupha tunpih mate. A ciamteh nawt a la teng. Kong khem hi vet lo le sawng lei takpi ka hi a. Na theina ua. Khem tan pa lo ding a taktak teng bia sen ding se. Ina, tuni ina tom saisai khat i pai lo phamawh, i nusiat thei lo ding Topa kammal mate. Pasian maipha a ngah numeite tungtawnin pasalten thupha a sanna. Mate, Pasian maipha a zong, Pasian maipha a ngah numeite tungtawnin pasalte in thupha a sanna. Pasalte in thupha a sanna mate. An non dan ni e. Tua ciangin ah, i sim ning Lai Siangtho pen Kumpite nihna. Kumpite nihna, a lian 4, a neu 8 panin ah 38. 37 ci ni mate. 37 in ah, hih tengah pen ken sim nawn lo ding, sim sawm nawn lo. Ei, Topa thupha tawh i lungsim sungah Lai Siangtho a kicingsa phitphen sa pen mate. A thu in ah gen leng ah hih sungah bang kimu thei hiam cih leh, Pasian nasem kua leh Elisha le Shunem numeinu kimu thei hi. Mate, Shunem numeinu ei ve ka gen nop pen a thupi penpen maw. A pasal a dingah ama bangzah in thupi hiam? Shunem numeinu i thupit dan zen pen ken ka lungsim sungah pahtak a ka etteh penpen bang hiam cih leh, ama pen Shunem numeinu i cih pen a pasal mihau mahmah. Cipak leng, i khua sungah a hau a minthang mate, a nuamsa, a kisapna om lo numei khat hi napi inah, a nite in a puansilh a hoih ding bekbek lungngai lo, a duh a nek ding cih bekbek lungngai lo. Amah inah leitung thu, Pasian thu cih pen, biakna vai tawh kisai ah a strict mahmah leh numei cim khat hi cin kimu thei hi. Bang hang hiam cih leh amau i khua a nawk zelzel kua le Pasian nasem Elisha a pai pen aman mu hi ci. A muh ciangin ah, aw, Topa Pasian nasem ve maw ci kawk ziau hia leh. Kawk lo hi, a kisap bang i huh thei ding om hiam? Ei innkuan in ama ading phattuamna bang bawl thei ding hiam ci pen aman gel hi. Mate, Elisha tungtawnin i Pasian mi khat tua dan bawlsak le hang thupha ngah ding ci a lungsim hi peuhmah lo ama pen. Mi a huh nuam lungsim hi ziau. Tua pen koi tengah kitel thei hiam cih leh, tua Elisha huh in a lawmpa kiangah a pasal in zong, a gai uh sai lo zo hi kha ding maw, a lawmpa kiangah pai simin a gen in a lawm. Hi tengah hong nawk phei zelzel Pasian nasem mi Elisha om ahih ciangin ah, hong nawk ciangin ah i inn ah hong tamin, tuamtak tawldam a om theih nadingin inn dei khat bawl in ah, a lup nading, a lai et nading, a sabuai ding, a tutphah ding, a meivak ding mate, suak taktak relax mate, nuamtak a om theih nadingte bawlsak ni ci-in ah kikum uh a, thuhoih ah bawlkhawm uh ahih ciangin ah, tua leh Elisha in khatvei ciang amah en e, a nasempa kiangah mate, va pai inla Shunem numeinu kiangah a galkap bute kiangah a gen ngam lo mate, a khuahausate kiang khawngah a kisap a gen ngam lo, a kisap khat peuhpeuh i huh thei ding, ka gensak thei ding bang om hiam va dong in ci. En tua dan chance khawng ngah leng a gentehna in e. Sorry. Hi Malaysia, a venga hausate thil ci lo diam te ei tel thei pen dingin ah, palik bute kiangah, galkap bute ci pen, palik bute kiangah i gensak thei ding bang om hiam cih leh bangte i gen tam? A khuan ye tua dan ngah leh. Ai, sa yen tawp thei peuhmah leh, nui nui he, lungdam lo sing e, tua ka lamet pen hi ci. Gen hi a tawp thei lo ding mate. A khuan ye tua dan teng ten piak kei ding hi veng. Shunem numeinu in ah tua en pia vel lo in ah bang gen hiam cih leh, aw, phamawh kei, lunghimawh kei vo. Kei pen maw, hih gamah a teng hi in ah, hih galkapte cihte, hausate cihte, uliante tawh a kithei ing bangmah, bang a leh nong huh ding uh, nong gensak ding uh a kisam om lo hi, ci-in a gen. Tua teng tawh amah va pai kik in ah Elisha kiangah a gen kik tak ciang Elisha in, tua leh na etna ama bang kisam a hiam a cih tak ciangin ah, a tenpiah lo sangin ah, tapasal nei lo hi ci kici a. Tapasal nei ni teh cih thupha kipia hi. Halleluiah. Halleluiah, khut beng ni e. Topa a ding na kiphal le maw, thu ngen ngen kei, kap kap kei napi in, piakkhiatna lam sitte ta lo ding. A piangthak tata pawlkhat maw, cil semsem zaw lai hi. Na mu ngaihna uh leh. Ei, om lua hi e, nang hi kei o. Halleluiah. Kei hi lo ding, nang hi lo ding, tua pen a thupi penpen mate. A piangthak numei tata zong i mite sungah a piangthak tata kithuak la a ci zong om e. Na za ngaihna uh leh. Ei, tua ciangah ka za ngai khat maw. Piangthak mahmah a, kikhopna khat peuh leh, hei sei, hei sei, tha lam siam mahmah e. Thungen bang thusuak khawng nei na vak kawikawi hoih lua hi, lungdam huai peuhmah e, ken bang lungdam huai sa e maw, kei hih zaw lo khat ahi ciangah e. Ahi zongah ei mite i piangthakna peuh a leh i mit kihong dan pen bang nuam dan leh, hau nuam, pil nuam, i vision pen hi leh hauh ding ci bekbek a leng in ah, Topa deih nuntakna sangin ah ei i deih ci le sa pen usa pe kha pahpah lua. I message zong tua sungah leng kha pahpah. I lametna zong tua sungah hi kibul pahpah in ah mate. A nattang man lo kibulte banga upna sungah kip thei lo. Kip kei leh, hih kip kei leh, kesuk pahpah le bang ci ding. Hih a kikhihna kol leh. Kizang thei lo ding, kipsuk pahpah ding, tua mah banga Pasian a dinga zat thei lo i upnate maw. A belek zong tawm lua, khauh lo lua. Ka siapipa khat un ah, zania i ci mate, siapipa Sia Thawng San Mang ci ve, tuni a phatna khat gen kik ni. A gentehna ka neu a hong gen hi na, tu dong ci ka mangngilh lo pen bang hiam cih leh, i mite pen maw, a kahto cianga, setbeng a kahto cianga a balek sik in ah, a kumsuk cianga sik citaka a sik tawh kibang ci mite i, banga le senche muh mate, kim le paam khuaphawkna, i pilvan lohna, tua tawh hong genteh se hi ve. Ka lungsim sungah thupi sa lua ing tua gentehna zong maw. Hi na, dena ka gen het cei det cei i cih pen hoih mahmah in ah, bang gen hiam cih leh, pek khat pek nih thupha a sante pen a pasal tawh kisai lo ci. Ama vuannguai le a pasal kisai lo. A pasal vuannguai cianga lah bangzah sei en sit nuam pahpah. A tate vuannguai cianga lah sit nuam pahpah ci. A piangthak nupi khawng i om kha leh Topa deihna lampi ahi nawn lo. I pasal a ding thupha tun nawn lo. I geelna, i hihna, i siamna, i ngaihsutna khempeuh pen i pasal thupha dinga en geel ta ding hi ve. Halleluiah. Tua dingin Topan thupha hong pia hen. Amah i ngaihsutna ci a man peuhpeuh a hileh i haksatna khat peuhpeuh pen Topa kilat nading hi zaw hi. Shunem numei in ah thupha sang khin ta, ta pasal a neih lo pen nei ta, lungdam mahmah hi, a nget lo khat nei, a kisap mahmah khat hi lai. Ta ci khawng maw, leitungah mipil hi zah a om hangin ah mihing a sitsitset a kizuaksak nading a bawl thei kuamah om lo. Kongtai minthang tampi tawh a om hangin ah mi ta kizuakna om sam hia leh, nei le lam tawh a kilei thei lo ding thupha khat a ngah ve uh a, Topa maipha a muhna hangin ah maw. Hi in ah, a tua pen a ta pen a pa nasepna hong pai in ah, a kipak a om laitak ka lu, ka lu, ka lu ci in ah a ta pen buk hi ci. Tua ciangin na sa lua uh e maw. I mahmah, ngaih mahmah, melhoih mahmah, deih mahmah pen a kingah khit ciangin, si sese ciangin, melhoih amah zong thungen in ah hih theih zah hih khit ciangin ah, tua Elisha a lupna teng mah khang in ah a dang mun pai lo. A khua sunga siavuan hoih pen kiangah a man tunpih lo. Zato hoih pen kiangah paipih lo in ah koi tengah pai a le? Elijah koi, Elijah khan ah maw? Elijah a khan ah om. Amah pen Elijah omna koi tengah le? Carmel ah ci uh. Delh vingveng, Carmel ah delh vingveng in ah Elisha kiangah va pai hi. Elisha kiangah a pai ciangin a nasempa in a galmuh ciangin va dawn o, mate, ci-in tua ciangin dawn in ah, Topa in ama tungah a piang pen na phawkphia lo ahi zongin ah, tua nu in ah a gen tak ciangin ah, Topa aw, hong ngen ka hi hiam, hong pian ci hong ngen ka hi hiam, hi ve, ama zong lungsim na lo sam ciam mate. Tua ciangin pai vingveng delh vingveng a, a mun pen ah a va tun ciang Elisha in ah a nasempa kiangah, ka ciangkhut lai in ah pai in, lampi ah hong kihopih leh pau ken, naupangno tungah na tun ciangin ah va koih in. Pai koih. Tua ci bang khemsaih tuan lo maw? I lametna dan a, ui, Jacob a hong tho pah tuan lo sam in ah, ahi zongin ah upna, lametna khahsuah het lo a, a ngahna mun pansa mah a, a zot tak ciang, a mun man ahih ciangin a tano nuntak nading Elisha mah hong pai in ah, Elisha a tano tungah bogin om tak ciang naupangno hong nak kik in hong tho kik. Topa in minthanna ngah ta hen. Cihnopna ah thupha i san khit ciang i san thupha pen i ngahsa thupha tel ding maw? Tua i ngahsa thupha hoihtak kem ding hi hang a, haksatna khatpeuh i tun ciang le zong koi pana i ngah, bang hanga sum i ngahna mun mah i zot thei kik ding a thupi penpen ahi. Halleluiah. A mun man zon ding. A mun man to, a hong piapa Topa phawkkhial ngai lo ding, mangngilh pahpah lo ding. Thupha tawm a ngah ciangin, lungdam lua i ciangin, nui, tua dan ka cih leh maw, ci se te leh maw, i siamna khawng sakha pahpah e. I kikep siamna khawng zong sakha pahpah e. I gel siamna zong kisakha pahpah, kisuang nuam kha pahpah e, tuate mate. Kei zong maw, nidang tua ci peuhmah ing e, ahi zong tua teng, tua teng ka hi a leh maw, dam ci se in ah. Tua teng hih mah a si om hi ve, nang bang hang tuate a min suang. Topa bek min suang ding hi hang. Halleluiah. Tua ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hih Shunem numei nun a ngah thupha pen hoihtakin kem in ah, haksat hun a tun ciang a ngahna mun mah pai kik, a mun mah ah tung ahih ciangah a lungdamna mah a kicingin ngah kik ta hi. Topa'n minthanna tang ta hen. Tua mah bangin ah eite zong i lampi mansak ding a thuat a vuan a manna peuh a ahih leh Topa in na haksatna pen, na teci pan nading pen, amah hong kilat nading pen, mattan vuan ding pen a Topa'n hong ciamtehsak ding ahi. Halleluiah. Tua dingin ah Topa'n thupha hong pia ta hen. Tai saisai ding, laimai nga bang om lai. Hih chet ni ah pai ding maw, tua chet tengah i gen ding tampi tak om lai ta mah se leh zong hih Shunem numeinu i a chet tengah tua tengah koih ding. Nihna sungah bang i sim nuam hiam cih leh Piancilna. Piancilna a lian 6 a neu 8. A neu 8na sung le a lian 7 a neu 12na maw. 12na sungah bang kimu thei hiam cih leh hihte sungah i et tak ciangin ah Noah le a innkuanpihte kimu thei hi. Noah le innkuanpihte cih pen hi leh Pasian kammal sungah a kimangngilh, a kinusia thei lo ding tangthu bulpi khat na hi a, leitung khempeuh pi a kisiat ding laitaka sia lo dinga a kiteel pen Noah te innkuan hi. Topa minthanna tang ta hen. Leitung khempeuh sia ding a cih ciangin ei siatna sung pan i suahtak nadingin ah bang i geel hiam ei innkuan maw? Lo dawng lai no koici kithawi? Antang lei tam ding, sathau lei tam ding, khauhsuai lei tam ding kong theihsa maw? I kithawi dan tua teng i ven mate. Aktui lei zong tam lai lo diam se. Cih danin ah haksatna khat peuhpeuh a tun ding tak ciangin ah tua haksatna tungah thuneipa Topa i muh sawn thei ding thupi ahi hi. Halleluiah. Noah pen Pasian thu um mi ahih manin ah Topa deih nuntakna a innkuan sung makaih a, Piancil a lian 6 a neu 8na sungah ci lehang Noah in Pasian maipha a mu hi ci mattan kiten hi. Topa minthanna tang ta hen. Pasian maipha a mu ahih ciang Pasian maipha mute pen zani Mary kiangah Pasian in Kha Siangtho in bangteng lamlak ci gen khin maw? Pasian maipha na muh khin leh na mailam ding ci khempeuh Topa'n hong lamlaksa leh hong hilhsa. Mite kiangah a kigen lo thusimte Topa'n nang kiangah hong gen ding ahi. Halleluiah. Lawphuai mahmah, nisima i thawh pekah Topa maipha i zon dingah a thangah huai penpen hi maw? Hi na, Topa maipha muhpa kiangah Pasian in thusim tampi tak hi a, Noah aw, senpi nawn lo, leitungah mite uang lua, tu laitaka Lai Siangtho in tua a gen teng na sim vua maw? Tu laitaka leitung pianzia tawh kibang ei. Numei le numei i mite sungah zong a kikhol om ta hi. Pasal le pasal a kilunggulh zong om ta hi. Ka gen ding bang ka ci zek lua. Mate. Tua khit ciangin a bang, aw, kiten kipina khawng zong uang san ta hi ven mate. A pri huih ding bang ding ci khawng a sai ei a, tua lai a ei kiten lai peuh mate. Ei kiten lai a ol ngel ve mate. Tua dan peuh hisak suk lel lo, pawlkhat bang maw. A tua a pri huih ding ding gel zo lo a, a kikhen tang gel zong om tuak dan mel ahi ve mate. Ka zak kha. A lawm in a ka khang khat a khat vei kei tua u ding ci. Didi ce en i nu i pa sum i khakna tawh Malaysia i sa mang in a. Cing zo kei ci tawh kikhasiat a kikhen zong om cih dan khawng om le kilawm ahi ve maw. Uang san lua e. Tua dan teng in a tua a piang leitung a, a piang teng leitung a, i lungsim i ngatnate le i utnate Topa deihna sang lei i muh thei leitung bek kimitsuan ciat ahi ve mate. Tua tangah thupiangte le tuni-a a piangte pen nai sian lenghang, etteh lenghang a kibang tampi tak om ta. Tua sung pan nang koici pen sawm? Nang le na innkuan hih siatna sungah Topa hehna hai a kibawl sungah bangci suahtak ding ci pen nakpi taka i ngaihsut ding nupite in. Halleluiah. Nang kihel sawm in, Noah a zi kihel hi. A pasal vision a tangtung nangin a huh hi. A min kian lo hi, tua i gen numei tegel pen. Sepa in a gen zangai ni uh te mate. No hi le uh cin, Noah tenbawhpi sungah zong gentehna bang hi leh, mangnu ci bang suang lai ni uh te ci. Numeite tulai numeite kiletsak pahpah dan maw. A min dawngsak nuam pahpah. Ka pawlpi uh ah khatvei pasal khat, papi khat ci ni. Ka zi ka ta tawh kikhen tanu nih nei ci. Peuhmah ci, ko nupa pen nupa sa limlim a kikhen loh nang thu ngetsak ding, hanthawn ding, tap ta ding. Peuhmah ci ei, tua na tha nan nei sunsun na ta a ding, na zi tungah na heh luat a le zong na ta a ding bekbek ci o ci leh, Amah zong a nu tawh pang kha ci se. Hiat hiat lel se maw. Tua ciangah bang hang a hiam, tua zah dong ciang na maisak zaw lo. A nang zong hih tengah zi le ta nei lai hi sam lo cinah, amah zong tua tengah na gen cianginah a pasal nei lai hi sam lo, na kigawm kik theih lo nangah thupil pen bang hiam cileh, ka zi in ka innkuan sung bang pawlpi sungah pawlpi min le innsungpa min ki-at hi ven. Tua sungah ka min at lo inah ama min suang ci zen veuvau kei ve. A kikhenna uh a hang tua ci ka takpi maw. Ken tua kong gen khempeuh a kilawmtatna kong gen mawngmawng khat zong om lo hi ve. A cih ciangah, tua dan veuvau takpi maw leh ci. Hi e. Kei innsungpa ka hihna tua bangkua sungah ka omna a hang om nawn lo hi ven, kei sei in hong kiphiauh ci se. Tua bang khawng i level, ei no, ten vawpi sungah level, i suan nuam dan ding maw. Numeite pen maw zania i cihsa mate. I muna i op kei leh a hoih mahmah nangawn ciang luaksuak huai kik huai suak ding. Maizum huai suak ding ei ve. I mun mana om thei ding. Halleluiah. Noah zite, Shunem numeinute pen a mun a om thei ahih maninah tuni dong ciang a min uh a kilawh khak lo nangawn ciang zong mate. A thu a kigen ciang nangawn ciang zong ngahzang nopna sana uh a leh i lungsim cinusak mate, i lungdamsak kipahsak ahi ve. Tua sayen sungah ei zong a uan zo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Ka lawm maw, tua cin ka cih pen hi leh, ka thu a man pen hi leh senti le nei kong ci pahpah se lo ding e. Idea bel nang pia ding, bang hang, zani i gen ta ve, idea piak ding, zite a dingin a mate. Zite pen pasalte a ding a, thauma ding a hong kisiam. A heh laitak thei ding, a lungdam laitak thei ding. Na deih pen na nget ding ciang ni ten that khat ma na order i ngen na cih ciangin a, a lungdam laitak a gen ding e maw. Ci dan khong. Hi na, hi Noah a zi pen thupi citaka thupi hi maw. A kigen ciangin a Lai Siangtho sung na en suk lecin thu awl hi peuhmah lo ei. I gen ciangin a minute 10 sungah a man ziau dingah i gen hang. Amah Noah in tua tenbawpi a lam pen kum bangzah lam? Hei, tuni bel man takpi in te mate. Pi kua i nawn lo ding maw. Cucin, cucin. Siama nu, siama kok nang na len. Sian na kai aw. Hi na. Tan matsak mai ni mate. Man khat zenzen le ci dana. Hi na. Tua tungtawn pen a dang uan nguai innkuan sung i nek tawm ding, i zon ding, i hauh nading cih peuhmah agenda soi man lo ding ahi ve tua tenbaw lam sung tawntung. Ahi zongin ah tua mite kithawi dan teng eng ta dihdih kawi lo a mate. Malaysia ah USA tung ding ngim kawm a i kithawi laitaka a bangmah kikhol lo a, hih tanga i ing ah masahsah nek a dawn a bei pahpah ci dan khawng pasalte zong lungdam sam lo e maw. Ina a tua dan mi eng vel lo a, a vision khat a tangtun nading ci pen talkalpi in a tate pui, a pasal a ding a hun man nasep a pai thei nangin a gelpih hawmpih ahi ciangin a hong tangtung ahi. Zi in hoihtaka pasalte a panpihna le tua innkuan sungah thupha gah takpi hi. Halleluiah. Na thupha a gah lo a, a hutna pawlkhat om ding ahi ve. Tuate khempeuh na sit in nang i piatkuat muh pawl pawlkhat na om thei ding ahi. Piatkuat ken. Halleluiah. Tua teng khempeuh pen i dinmun kiban lo, tua teng sut nawn, gen nawn lo ding sau lua maw. A piangthak pasal ahihna peuh ah le na pasal in vision bang a nei hiam, tha pia in. Gel aw maw, pasal hi ciang tangtun aw. Ken tua dan ci ziau kai ve. Na gel penpen ei ngaih, ei pilna le ei hatna le ei siamna tawh a tangtung zo ding tawm kha mah ding hi ta mah se le zong, Topa minthan nading hihna peuh ah le thu ngen leng lawhcing ding. Gel aw, tha la aw. Hi ngiat mate. Tua dinga zong nei lo pipi i thaupanna pawlkhat om hi ve. Mite in bang nung lama siapa tentan khawng a kisam ziahziah ma, siapa in amah a lungsim sungah tua tentan pia ding khawng ka kigin dan a hi mate. Amah zong tua dan kisawl khin ta in ah, tua ciang bang gen hiam cih leh lawm aw kei maw, iPad khat kisam ing ci pong mawk hi ciang a. Leiba sayen piauh hi panin ah bangmah i nei om lo pen. Naupang la hi sam lo, innsung papi penpen. Nang ho kei kiangah tua dan nong nget ngam cia. Gen phot in ah tua ciang amah zong nuamsa kei lo hi ciang a. Bangbang ahi zong ci-in ah. Bang a leh sayen suh kei e maw. Tua ciang a ken bel thu ngetsak e. Kisap takpi na hi leh hun a cincian Topan piangsak in ci cia mah zong. Naupang bang tabawng sa mahmah zong tua a ngah nadingin ah. Ta leh ni khat ni ciang na lei in ah ka tapa hi cia cia neu ah a tai kawikawi lai in ah. Kei theih lo a lei tai ciang a na pai na vel na lei tai ciang a ka tapa in ah mu tai cia. Nunu, nunu ci, papa in phone golpi khat nei ci cia. Ei, bang a hiam ka ci leh lawm in zong en va en in ah et khit ciang bizu tung penpen na khang na khang cia leh. Nang phone gol nei maw lawm lungdam nuai si e ci na. Lawm kei kisam lua kei cia. Oi kei hi e. Pasal hi ci maw. Kisam na saka na vaihawmna khat pen tua dan kisuan nop lo ding e nang inn sungah thunei pen hi ci ci cia mah zong. Suang taktak a hong la hong ngen hi na. Tua teng a nawt tampi mattan tampi ten thei pan ahi ve. Hih leng tampi tak a nawngkai ding tampi tak om ahi ve mate. I neih loh hang i zat ding a thupi penpen ahih leh leitawi i phial zongin ah lei phot leng i thupha tampi tak tua tangah hong ke thei mate. Tua siapa i a lunggulhna khat pen a ko innkuan a ding bia lo mi tampi a dingah thupha ding ahi cia kei lungdampih luai ta. Tua ciangah gen kik laptop kisam ci kik. Kei zong bel hong kidong lo a amah le amah a le i sim zawzen sangin ah pai aw en khawm ni e ka ci leh tha ngah lua lungdam lua amah na ai sa. Lungdam lua ta cia kei khai a ngaihsun e. Nang pen mate naupang tak i bang mate. A taktak a ci leh ei gel pen kum 8 kum 9 bang kikhai ka ve ua. Kei in i neih sa yen en lo a tua lei nuam ing tua lei nuam ing cia hong eng ning pen kei hi veng mate. Ei zong a ken khat zong eng vet lo in ah nang eng den mate a ci a gil tata hi lailai amah a tultul sa yen hi lailai ciang a lawm tua dan tua dan ka zat nading teng tua dan hi ci dang gen ki ciang a lei o ci lei. Tua teng ka lei ua leh khatvei Pasian naseppite mah hi ven, tuate mah hi a man zong tho in a zangsa nuamsa kei ciang a lawmte na bang ci khiu hiam ci leh neih khempeuh tawh tua dan a leite bel khai vai. Hong kisise. Ka u bia ven ka zat nading uh a metna thei lua ka hi uh cia. Thupha tampi tak a pianna mihing khat vantung gam tun nading ci pen maw nang ol na sa zongin ah Pasian in van le lei sanga manpha a sa zaw hi ve i nuntakna. Tua hang bang na gen, mihing khat in leitung bupi a ngah zongin ah kha nuntakna sup lua le bang phattuamna nei hiam ci Lai Siangtho na gen e. Tua lampi ama tai cia ko gel nupa pen kihangtangsak mahmah lungdam khawm e. Tua teng tawh Topa hangin ah mun tampi ah crusade tampi le na lian tampi tak kisem thei hi. Tua dan tawh a kibang ding pasal khat in a lunggulhna khat a deihna khat na pasal in a tenpiam le thu ngetsak in ci-in ah zong tua pen hong gen thuah nuam lai ing maw. I neihna siksan den kei, en den kei leng hang i hih banga le khaici vaw banga e tampi i lak nuam le Kawlten yatamiyin, yatamiyin thawngtan suan maw, thawngtan miyin yatan suan maw. Tulai i muh le zalai pen pai ngam ding mate. Ei a pen zalai mu in ah tulai pen pai ci dan khawng ahi lo ding e maw, a kisap lo lo na tata bung khe ngam tatti nei mahmah ci dan khawng hi lo ding mate. Ci dan hi in ah hong gen nuam ing. Tua le hih tengah i et tak ciangin ah en i ngaihsutna sungah tua Shunem numei nute bel a pasal mipil hi ven mate. Noah-te bel mipil hi ven. Ei a bang peuh hih ta in ah amau zong bang hi thei tuan ding ci dan khawng in ah na ngaihsun kha tam? Na pasal pen amaute dan hi lopi ci-in ah na lungkia kha tam? Lungkia ken. Nang pasal pen nang a ding a hoih penpen ding a Topa in hong gawm ahi. Halleluiah. Nang dinmun pan hoih taka nang ding a hoih taka na sep ding bek a thupi ahi. Tua pen koi tengah kimu thei kik leuleu hiam cih leh tai kawma kong gen, zani gen khin mate, Nineveh khuapi ah zong a lunglutte suata hi aw. Tuni a zong tua dan mah ding. Samuel masa a lian 25 neu 3. Samuel masa a lian 25 neu 3na sungah bang kimu thei hiam cih leh Nabal le kua le a zi kua le Nabal zi kua? Nabal. Aw, cina. Zom ziazia ni e. Nabal zi Abigail hi. Mate. Nabal zi Abigail. Abigail maw? Hih, ai hih ta lawm sam e guai. Abigail kimu thei in ah, amau tegel pen koi dan nupa hiam cih leh, Nabal zong pen mihau khat mah hi in ah, gam sungah om, nasem tampi tak a nei mah hi in ah, ahi zongah amah zong a lunggol thei mahmah, zukham mahmah thei khat na hi hi ci. Tua leh hih Nabal a cih pen gam sungah teng in ah tuute tampi tak nei in ah, tua ciangin ah, bang a leh nasem mi tampi tak zong nei maw. Tua leh David pen Saul in ah a delh kawikawi laitak mate, a galtai laitak hi in ah, gampalak a a om laitak hi in ah, tua Nabal i tuucingte pen na huh thei zel a, a nasem a galkapten maw, Nabal nasemte pen na huh thei zel in ah, tua ciangah ni khat ni ciangah pen David te amau a butna mun uh ah haksa lua hi ciangah, bangbang le Nabal te la ci thei sam ahi ciangin ah, a galkapte kiang va pai uh o, nek ding va ngen uh o, mate, hong pia inteh, i huh huh hi ciangin ah hong thei sam inteh ci a, a va paisak a leh Nabal deihtak a zukham a a ngol laitak tawh kituak ahi ciangah, tua David na cih pen uh kua hiam ci ziau a, Tokau na gen ni mate, simmawh ko in ah, bangmah pia lo in ah ciahsak hi ci. A tua ciangah a David kiangah tua a nasemte, a galkapte hong ciah kik ciangah, no bangmah hong pia lo ci lamdang sa lua, aman a ngah ding a lamen lua hi ci a mate. Zong David cih pen mi mawkmawk hi lo, gal a hang khat hi ta maw. Mi thupi khat hi ta ciangah, phawk ding pia ding ci dan a a lamen hi ci a, bangmah a piak lo ciangah amah zong lamdang sa lua. A gen teng, a galkapten, a sawltak teng a gen kik ciangah, tua teng na gen lai hi ciangah, amah zong heh lua hi ciangah bang gen hiam cih leh, na namsaute uh kua uh o, kithawi uh o, pai ding. Nabal-te kiangah pai ding in ah, a inn sungah pasal kici khat zong nungtasak lo ding. Thatmang ding, a silate a kipansa, a innkuanpihte khempeuh thatmang ding ci-in ah, nakpi taka hehsa hong kahto ahi ve. Hong kithawi uh, hong paita uh, tua thu pen Nabal i tuucingte, a nasemte in ah za ahih ciangah, a Nabal na thukupih thei om nawn lo, zukham ta ahih ciangah, a zi Abigail kiangah hong pai tak ciangin, Abigail kiangah gen tak ciangin, Abigail in ah, zu dawndawn, zu khamkham, a nu ut teng tuak hen o, ci lo hi. Maw, Lai Siangtho en leng hang. Ei khawng i leng zong i hehna tawh bang teng i ci tam mate. Thuak hen o. A hoih a sak teng a sem hi ei, pasal hi ei. Tun ah ka thu a man lo bel thei ngelngel ta hi no ci a. Om hi dian lo ai ve lawm in. Tua leh ama pen thukupih theihna lo hi ta hi. Ama saih hi, Nabal i saih pen en lo a, mate. Zong Abigail pen maw, numei thupite ci uh aw. A nek ding, a sila ten ding bek tawh hun bei lo, kim le paam thu thei. Kua minthang hiam tel, Pasian mite kuate hiam ci tel, mate. Ei minthang theite, songzute, ci dan khawng i sak sam lo ding e. Ei hong thei kha lo pipi, mate. En in ah, kap kei sam in ah. Lutang na ci bang a nuang ngon zo lo pian ci si. Tua dan khawng hi thei lo ding e. Pasian thu tawh a kisaite ahi ve, amau tel pen maw. I et ciangin ah, Abigail zong ama i a ci ni khat ah en ni ci leng nuam taka a om a, khuakha lo numei khat hi leh bel hih siatna sungah ama zong a mangthap ding ahi ve. Ahi zongin ah a kim a paam thu, numei pilten kim le paam thu tel hi e. A telna mun ah maw, thusia lam pa, entina hoih hi lo e, mate. I entina pen lam dingin ah Topa tawh kizom hi ding. Topa lam a hat hi ding. Leitung lam peuhpeuh pen hi leh, bang a leh phawk lo zong thei lo zong poi lo maw. Hih thute pen ama na tel sitset ahih ciangin David kua ci tel. Ama pen Pasian maipha ngahpa hi. Tu laitak galtai ahi hangin ah ni khat ni ciang ulian suak ding hi, kumpi suak ding hi cih Pasian a neihna pen aman tel ahi ve. A telna na en suksuk le uh cin hih Lai Siangtho sung tua ni a kong gente pen maw, i man khit ciangin ah ni khat in khat tata Lai Siangtho na en kik le cin na ngah dingin ah thupha hong gah to takpi ding. Amau san thupha bek hi lo, ei san thupha zong hi ta ding hi maw. Hi in ah, tua leh Abigail pen in tua teng a nasemten a zaksak tak ciangin, aman bang hi a leh, bang hi lawh ding, non bang ci ngaihsut ci ding ci lo e. Idea khawng mi kiang gen lo. Topa hi ziau, kithawi. Bang dana kithawi hiam cih leh, amah pen Lai Siangtho sungah min, Lai Siangtho sungah amah a kiciapteh dan pen a mel hoih le pil a thuah numei khat hi ci. Mel hoih le pil a thuah numei khat maw. Tei a thuah, tei le mel hoih a thuah numei khat ci. Pasian na theih a le maw, pilna pen Topa hi. Topa na nei le nang mipil hi ziau ci. Halleluiah. A kisam khat na sep khak pen pilna hi lele mate. A kisapna munah khua na phawk thei ding thupi maw. Hih tengah aman khua hong phawk in a bang ci hiam cih leh, anlum 200, lenggazu savun thawl nih, semsa tuu nga, mate, ankan lawh nga, lengga keu bawk 100, theimoh 200 cihte guang saisai, guang saisai, nasemte tawh kithawi saisai ve. Ei hi leng it sik ta dih tam mate. Pawlkhatte ne tua dan om hi mate. Kisam mahmah tan pi. Nui, thei lo kinei kei. Koi tengah om hiam maw, mu kei sing e. Inn sungah siate kong mang pai ta, upate kong mang pai ta maw, ci se. Na kisuang kha ding maw. Tam kei le kisuanna tam kha ante maw. Nui, ka tawh mu kei pak sing, ci dan khawng a kipan sa e. Tua dan khawng ah pelh lo ding. Topa in hong hopihna, ama na telh takpi a hi leh semkhia ding, paikhia sakin, piakhia phot in. Amen. Hih teng tawi kei zenzen hi leleh, mate, nui, ca, theihmawh bawl kei a, melh bawl kei a, neihsa teng it zenzen hi leleh, Kumpi David a tungah lungdam tam, lungdam lo ding ahi ve. Hong delh saisai a nasemte tawh tua tengah, lak a inn a ngak lo hi aw, tua teng tawh maw. Hong tun ciang un ta, hih tengah lak ni ei, ci hithiat lo ahi aw. A kisamna pawlkhat maw, zing ciang kingak thei lo ahi. Halleluiah. Mai kha ciang kingak thei lo hi, tua pawlkhat ten zing ciang ci kei, mai kha ciang ci kei. Hi ve, se ka tun ciang hi se lai ahi ve. A piakkhiat ding pen, Topa ding a sep ding pen, hi ve, se ka tun ciang ci se. Se in ah, Norway ka tun ciang, Aussie ka tun ciang, ci dan khawng lo dia mate. Se, peuhpeuhte, tua dan ci ken. Hih teng mah pan a hi na sep ding pen, tuni mah hi lel hi, halleluiah. Hih saisai, hih saisai ahi ve. A kisamna khat maw, a hun kingak lo. A zak phet beh a, idea phaw nang. Hei, no teng thum in ah, lenggah na gong vua, no teng in ah, moh nem vua, no teng in ah, pai un la, tuu va met vua, va sem vua, hi ziau lel ahi ve. A phoihphoih a, huai in ah, tua teng pen semsak hisak in ah, a inn ah ngak lo a, lampi ah, David te hong pai thei nading lampi tengah paisuk pah uh e. Lampi ah a kituak ciangin a maw, ui, ci a, hih ci piak lo lai ve. A lungsim tei dan maw, it lo, hehpih lo thei ding a maw. Kumpi David mai a tun ciang, tua laitak kumpi hi nai lo maw, amah gal a tai David hi ve. Galtai David simmawh tuan lo maw. Ei pen in ah, a tung a nuai en in ah, sai kei ci leh, ut bang a hau ziau ci dan kha ngai. A pualam thupi sak luai mate. Kisai lo, a sung taktak thupi ahi ve mate. A kimuh ciang ah, khup ding suk in ah, na sila nung hehpih in. Na maipha nong musak a leh hih tengah kong tawi vante hong sansak in, ci hi a dial lai lai ve. A kingiamkhiat theihna in, deihtaka hehsa a, Nabal a pasal le a inn sunga om mi teng khempeuh a kithat ding lungsim pen change, zani ai ci change mate. Kumpi khat suakna hi aw, thupi hi aw. A hiangah a change ci pen Obama dan hi lo ding le change ci pen Topa lamah hi ding thupi mate, ei nupite. Hi inah, tua kumpipa lungsim kikhel ahi cianga, tuni inah hih teng nong paina pen Israel Pasian in nang hong sawl ahi hi ci ta hi. David zong Pasian aw a za e. Pasian tawh a kizom e. Pasian tel lua ahi cianga a zawhna suang lo a gal a tai phot zawzen ahi ve. Ama i thatang hat thu le a zawhna suang le gal a tai ding hi lo, a langpangpa olno taka a thah theihna khuanyi tampi tak i telsa gen nawn lo ding maw, tua a cit teng ka gen nopna. Bang gen hiam cileh, nang hih dana nong paina hangin kisam lopi a mi thah nading a khial ning ka khut Topa nong kem hi ci-inah maipha ngah ta in, lungdam in pai kik in. A van teng kisang khat zong a si om lo, suakta. Tua ciang bang ci lai, Topan thupha hong piak a, gam uh kumpi a nong hin ciang na silanu hong mangngilh ken ci sese lai hi. Mipilte maw. Tua bang tawh hong hi to in ah, a tangthu pen en toto leng, bang hong hi hiam cih leh, Nabal pen zu khamkham pa pen ni khat ni ciang a natna ngah in ah si ta, a sih khit ciang Abigail pen meigong hi in ah, Abigail a pasal si cih David in a zak ciang zi a tenpih kik ziau ahi, kimangngilh peuhmah lo ahi. Meigongnu ahihna hangin ah, a khakun a, a maizum a, a gual lelh ding kim lai, kumpi a suak ding galhang David tawh mah Topa in ah maipha ngahsak takpi hi. Halleluiah. Cihnopna ah, i pasal si lele ei a, tua sang hoih zaw ding cihna khawng hi cihna hi peuhmah lo hi ei maw. A tua lam nga sam nyen na a hong hi peuhmah keng maw. A bangbang hi ta leh mah teng na telsiam mai ua, pasalte tua dan pen na dip ko peuhmah kei ua. Online pan a zate zong no a ding thu a i veng hi sam ding ahi. Cih dan hi na, ka cihnopna hi a khiatna ka gennopna pen, mi pasalte a pil hanga tua dan cih ven, lawhcing thei ven, mi pasalte thupi hi ven. A thupitna, a pilna, a hoihna cihte mi a te bebe mu lo ding. Nang a pen a muh dan siam ding. Halleluiah. Nang a pen mah a kep dan siam ding. Nang a pen i a cin lohna munah nang kiguang siam ding. Ka cihnopna hi ei maw. Amah cing lo ta hi ven. Engsiat het lo ding. A manna le engsiat. Kei zong siapa in ah a taktak a bel ka beh ka phung bel mi kiangah ka gen ngai vet lo hi ei maw. In ah Tedim pau pen nang a pau zaw ding hi napi cin ah, a yang a nang siam lo, nang Tedim pau na pau ciangin nang ngaih vet lo hi bakbak ci e. Ka tanaute bang, Kawlpi, Leipi, Pawlpi a tu laitak Topa thupha tawh Pasian na sem Sia Lang Khan Mung ci pen kei ka ute maw, ka u innsung, ka innsung pite hi na. Amau tawh zong ka nite tawh zong ka kimuh ciang a, no Tedim pau bel mate, Zo pau tawh zong kihal in ah, ka nu pen Zo maw, ka pa pen Mawngken, Sukte zong kici in ah, tua ciangin ah tu laitak pen ka u i ka beh pen research a kibawl ciang a bang kici hiam cih leh Thang Ungte ci mate. Tua dan hi na, a Tedim pau lam a pen kei a pen man khol lo i ciang a hong na telsiamsak le uh cin maw. Tua pen tawm ka pau tawh kisai a si liau lo kong thum nopna hi maw. Hi na, engsiat thei lo ding i pasal cin lohna pen. Thahsiat thei lo ding, thahsiat mah kici a le. Tua go, thei o, pi lo, tu na. Tu ngawngaw penpen in bel, ka thu na man lo bel thuak ni ci. Thang kamsa kei lo ding e maw. Kuat mi lian dan a ngaihsun lo ding e maw. Na tan maw, hong thei ni ci, kei a man maw, nang a man ci, na telna. Ci dan khang a e. A khuat chawng lo ding, kizong thei lo ci, nang kipan pah lel ding e. Amen. Tua dan saih na tel nading a kong gentehna hi amau maw. Tua nang a pen lianlian mah mi a tawh kibang a, bang a le a cinlah ta a le zong a cinlahna pen mi mai ah a theih dingin a chapia ken la. Na innkuan, na nu na pa tawh na kikho ciang zong maw, na pasal cinlahna khat zong gen lo ding. A sanggamte tawh zong maw, na pasal cinlahna khat zong gen thei lo ding. Tua pen kei ka nuntakna ka zatna khat hi. Tua ciangin a khat Topa mai-ah ka lungdamna, hih tengah hih dana tentan pia kong pai theina zong tua i thulu tawh kizui mah in a Pasian maipha ka ngahna. Tua dan mah Topa deih i sepna khat om cianga Topan maipha hong ngahsak a tua dan dinmun a kiding thei ve. Tua kong gen teng pen ka sep teng ahi ve. Ka pasal a ne chet pen ken ka innkuanpihte kua khat zong gen ngai lo. Ka dena kong gen na, ka naupai lai khawnga, ka lawm zato kah lai khawnga bang ka nu nong hopih na bang gen hiam cih leh, na lawm lah cing lah, bangmah la nei lo hi cianga nau suak ding, na lung a kham luat a le Kawlgam pan sum khak ning mawng ci cianga kei pen dek khia suai ci se. Oh, ka mentapa tua dan gensak vet kei a ci dan kha ngai. Nu lunghimawh peuhmah kei o, zawzen sam ci. Ka haksa mahmah zong un a maw, Kawlgam pan sa Malay sum khak ding cih limlim tua ya zawan sungah om ngai lo ding. Ci he. Ai zong a taktak zong mah om lo hi ve. A om pen Pasian bek, Lai Siangtho bek ko gel nupa. Ka pasal cinlahna ci pen tuni ciang dong ka innkuanpihte kuaman za ngai lo ding. Bangmah kigensak zong maw, Tua dan, tua dan kigensak, tua dan na lawm kici ve, ci lele. A ci ve e te in, ci se kai ve. Ka lawm maw, a cin dawn ci pha lo ling. Ken bang gen ke ci le. Zomite sungah maw, ka pasal dan vive pasal hi leh, na pasal nei uh, hampha kisa mahmah ni uh ci, ci se kai ve. Takpi e, siapa dan hisak nuam lele maw. Hisak nuam tapi nge, ken thupi sa lua, kei a ding a bel a thupit dan bel hong gen leng. Ci se. No, a te kong tua ta na nai sin ka leu cin sen ti ken te, ci ke. A innkuanpihte zong e, a tanaute in a pawlkhat, bangmah ci mai leng mate. Tua dan khawng zong om thei e maw i tanaute ci zong. Hoi zong a, hoih taka in a hong pai leng na dosak, hoih taka a kituak kilawm. Nupi papi hi le zong ama ngah ding kilawm le sawng khat ta tua dan pe lele. Maipha zonsak ka lawm pen a nung, ka nung ka ma uh a mi simmawh dingin ken deih lo. Amah kei, kei amah hi khin ta. A kituak kilawm un ah ka nupa uh a maw. Bangzah i nei hiam, bangzah pia leng hoih hiam ci lo. Amah tua dan vai ni leh bangzah pia leng kilawm. Tua dan tua ko vai hong ka ve uh a. Amen. Ci dan teng hin tua zong na sin leu cin maw. Pasian maipha le pasal maipha mu ni teh, nang a dingin ah samiatna thak Topa'n a hoihna hong musak ding hi. Halleluiah. Na pasal cindahna pen kuamah kiang gen thei lo ding. Tua ciang ka khua sunga thupi ka sak mahmah pen ka pite in ah, ka pi Thang Hau Cing ka inn lakte mate. Ka Pu Mung pen pai le zong, lam pai le zong, leituan hi napi in ah phangphang ci se. Leivui khawng bang leng to kei e. Cycle nung paina bang zon kei. A tua dan khat in ah, ka pi lah amah a mel hoih mahmah maw. Puankhui khawng lah siam lai in ah. Amah pen hi ne nut min zong cem mui a nei. In ah, ka ute bang in ah tangtha cial mate ni inn lam a bel i sep lah khat peuhpeuh tha kicial in ah an kivak i ven. Tua leh sing tha cial in ah an na nek ciang a, Pu Mung, hoi, ci kei cia. An na mengmeng men a an hing in teh, ci. A cin omna, an nek zekai lua. An nek zong zekai. Mi kham khin ta na sem ta amah an phung za tu lai ciang a. Pu Mung an na mengmeng ve, bang maw. Na an hing in teh ci leh phamawh lo. Tua dan kici napi in ah, amah a lawm pen maw. Kuamah kiang gen vet lo. Tua leh khatvei ciang a aman sihna phung a nu i sihna, ama nu i sihna phung a maw. Mi tampi ta khawltonna pen mi social theihna ding a gen a puak lah lo dan e, a puak sem dan. Bang gen hiam ci leh ka mangngilh vet lo pen. Khatvei maw ci, na pute khat mah si in ah tua pen a pa si maw, a ta lo ah, lo kho a om in ah. A sanggamte i ciang a amah si ko a kisawl ci, kuamah dang lah om lo i ciang a. Mung nang va pai o leh, nang na pai lo phamawh in ten cia. A kisawl tak ciang a amah zong thu mang det dun in ah, thu bel mang mahmah sam. Pai nunnun, pai nunnun sam in ah, a lo tun ciang a. U Thang oi, hoi. Hong pai mengmeng o, ci leh, bang hia ei lo kho kim lai, ci leh. Kinaw o, kei man kingei ka pai na ding om lai, ci se. Tua ciang a, o, bang thu kina hia le Mung, nang hong pai ngai lo penpen pai, ci leng ci. A lo ka zen tung a, a bawng gan, a lo khawhna bawng pen khih phot in ah, tua khit ciang a. A pai to bu tung a tung a leh. Na pa si e, ci sia lo in ah. Si ko kam dam bel ma na sia bel. Tua ciang a, amah zong excite lua i ciang a, ka Pu Thang zong excite lua i ciang. O, U Mung tua dan hi zen maw, tua leh nang bangbang i leh hehpihna tawh. Tua teng a ka gan pen na sutsak in la mate, thabu tawh ahi ciang a mate. Na sutsak in la, na khihsak ve kei, tua dan a ka pa nusia maw leh bangbang zong ka nasepna khempeuh ka nusia la ka tai kul in teh ci a leh man. Kei man lo, ci lailai. Ka pai na ding om lai ci. Tua dan nunu dai ve pasal nei pen maw. Ei, hi leng i hawm thawh dan ding nisim a, a bil khawng i nuai mai ta. Pasal bilbel, pocket cian bilbel sang mate. Ka cih nopna ah, na pasal hih lahna pen sik den kei a, nang lungso den kei lo ding. Amah cin lahna ta a do siam ding nang numei hong kisiam ahi aw. Halleluiah. Na dinmun om in ci-in ah tua hong gen nuam ing ei. Tua khit ciangin ah, nang numei pen Topa in manpha sang siam thei khin mate. I dinmun i om a hi leh, ei pen i manphat dan pen hi leh, leitungah maw, na innkuan a ding nang ma tengah Elizabeth kumpinu sang nang manpha zaw na hi ve. Halleluiah. I manphatna tel ding. Halleluiah. Thalawp ding. Amen. Hi na, na pasal a ding nang na innkuanpih a ding inah bangzah ta dong cianga thupi na hiam cih leh, nang pen na innkuan a ding inah nu pen, Pasian maipha ngah nu, mi thupi nu pen maw, na innkuan a ding inah khatna doctor tawh kibang hi teh. Nihna ah sia tawh kibang hi teh, teacher tawh maw. Thumna ah pastor tawh zong a kibang hi teh, pastor nu hi teh na innkuan sunga dingin. Lina ah chef ci mate, sabomu a sem penpen zong hi teh. Amen. Doctor tawh bek kibang kong cih nopna hangin bang hiam cih leh, i tate pen maw a dam lohnate entel penpen hi hang e. Mate, a natna tawh a kituak ciza tui khawng zong maw, hoihtaka nubelte ahih leh maw, nucimte ahih leh i ta i a dam nading a kepsem penpen ei mah hi ve. Sikhan pai kul lo a a damsak pawlkhat zong ve. Malaysia zong maw, pawlkhatte pen theih mel lo, khatvei tu a tuak khin thei lo, a tuak khin ciang a, a sikhan mah a sum nei pen le lo. A sumpi nangawn ciang pek khat lai a zong tangtang pen a sikhan a a tawm penpen 50 tha pia hi ve maw te. Saih vet lo. Change. Amen. Pil ta ding, doctor sem ni na inn sungah. Amen. Pawlpawl khat e maw, hih i mehte, i mehgah cih dan khawng zong e, mate, na singgah singteh cih dan khawng zong i dam nading a kihel pawlkhat om hi. Pawlkhat khuhkhuh in a nasi cih dan khawng zong, tua lengmaw a kici orange a wate, a golte maw, mei a em ding, tua a sa pen ne ding cih dan khawng i le zong, khuh khawng, nasi khawng dam thei cih dan khawng om ven mate. Tua pen doctor a kemsiam pen. Tua khit ciangin ah na ta a cina pen maw, na kep dan pen, nurse te kep sangin zong nang khut lum pen na tate a ding na a nuai thui pen ahi ve. Halleluiah. Doctor hoih pen nang, nurse hoih pen nang hi teh. Sei na na mai hu ce ce na na udu su ma ce bang a lek lo ding, nang i nuai thui mu sungah na ta lungmuangsak ding. Amen. Na pasal nuamsasak ding. A na hi hang a maw. Sei na. Korea te kara na e te. A tal khawng a koihsak ding nuai. Lunghimawh kei maw dam ni teh. Sei tua dan, tua dan, ce dan khawng a e. Nang pen a kemsiam, nang a nuai thui penpen nu hi teh, doctor hi teh, ci hong gen nuam ing. Tua hi ciang teacher cih tawh ka genna, sang a sin, sang a kah sung pen, tomno sung bek ahi ve, thu a sin pen maw. Leitungah a yensai ding thu khempeuh pen sangah a hamsa ding, i en i hilh theih lote na kihilh ding a. Ahi zongah sangah tuni bang hi sin, tuni bang thei ci en lo a, ei, tungsak kuansak, tungsak kuansak, hi dan a, o dan a khah lo ding. En inn sungah teacher na sem ding. Ei a, i teacher sem dan ding pen, i siama sep dan ding pen koi dan hiam cih leh, Khamtung a khat, ka ba ci di lo ngon ba di ca, sami puai a phi ding a, lai dei taka a sima le bang ci cia le a nun, a pa ten, peuh cia leitung a pum hi kei ei ci. Leitung pen a pheng dera ci se. Ei mu pen a pheng mai ve, a pumna mun koi teng ei a, a mong koi teng ei a, ei mu lo bi mate. Tua ciang a, a ta zong bel a nu thu pa thu la mang nuam a, teacher te i hilh dan a la, lai awng nuam sam i ciang a. Bang ci sim hiam cih leh, leitung pen sangin a lum in a, inn ah pheng hi ci ta lai hi. I teacher sep dan zong hoih taka mate, sa ci i bawl sitset ding kisam ahi ve maw. I theih loh pipi khat pen a siama ten tua ci ci leh, tua a science lam sang ei theih loh khawng pen ma phisian didi lo ding. Ei i theih ding inn a hilh ding pen, bawi nang tuni bang sim. Tuni a a pau dan, tuni a a khanto dan pawlkhatte a tuamtuam om hi aw, sang kah pai ahi hang a mate. Ci dan khawng in ah, migolte bangci setsan ding, a khangualte a lawmte tawh bangci kikholh ding, a nauzawte a it dan ding, biakinn sung om dan ding, mate mun khat khawng i pai ciang a, bang a leh i leisak lo lo lungpi khawng kai a kong tai zong a na tuak ngai na a leh. Kikai kei bawng bi bang a gui chawng ta lailai ciang a. Nuai ci kai sak ding ding, kai sak ding ding a om thei mate. Tua dan kong tai pai ding, tuni a i lei ding pen tua teng in ah, tua sim loh pen lei ding, gen thei lo ding, mi in na ka vai le mi in hong hai mu ding, nang pen a pil a mel hoih maw, a thupi penpen nang maw, ci tawh paipih lecin, naupangte maw, hai dek lo ye. Kingah e mau maw. Tua tang gen lo in na paipih lecin. Ci kei zong tuak sam e maw. Senpi lo. Pawl pakhatte bang, tai ho, tai ho, cia mit i hum sa ngai, tai pi hun kham zong om ven mate. Lim sungah zong kimu ngai mate. Tua dan hi na, tiche pen, nang inn sungah hoih taka na la ngai leh, na ta pen lampial nawn lo ding ahi ve mate. Hi na, thumna pastor i cihna tawh kisai. Biakinn ah tuni a i kikhop, tuni a kigen, tuni a mate, Pasian thu sung pan khat hong gen nuam lai ing ei. Bang hanga ei khangah tapidaw i upna peng kisia? Bang hanga tapidaw hi ci napi hanga Topa zia ei tungtawn kilang nawn lo? A dikka chet nute ei khut sung pan sa khang kei tate eima pattahsa hi aw. Kingaihsun kik ding. I khangthakte in Topa sungah mah hoihtaka khangkhia, Pasian ziate ah zung kha sitset a khem zawh lo a citaktak a om nading pen tuni mah pana kong gen khin mate zani pawlkhat in a gil sunga om lai mah in a thu tampi tak hilh la khong ngaisak khin e. Ei a bel pai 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 tai na bangmah theih nai lo beng aw lai na. Hei bangmah thei kei cia ci lo nu sia sia lai na. Tate i pattah ding pen maw? Bang hang leh saw lua mate, hilh baih lua, pantah baih lua ci om lo hi ci. Tua hi ciangin ah inn sungah Pasian zia tawh a khantoh theih nadingin ah na pastor pa in inn ah hong pai leh zong hun kong lak penpen uh leh nai lang bek hi ding hi. Tua hi ciangin ah biakinn sungah zong i om zong hun sawl le ei mai deh ve mate. Chet pian om baba lai wa wa no. Tua dan hi ve hang mate. Tua hi ciang inn sungah tampi tak Pasian zia sungah a khang dingin na deih leh hoih tak mah inn sungah pantah ding hi ta. Amen. Tua ciangin ah an huan nu sabawm uh a siam pen nu hi te ci pen. I tate i duh pen maw, a telsiam pen nangmah na hi ve, keimah ka hi ve. Halleluiah. Nan pasal a dingah zong nang khut tung mah a lim penpen ding hanciam ding. Kong gen khin zani zong hi zong, tawm malep a kipai khin mate. Kei zong hih teng pan sa vive ka sin hi na. Ka tate zingsang a na pai ding cianga pawngmong khawng maida khawng aktui khawng tawh bawl in ah tua dan khawng bawlsak, khat le khat a nam kibang lo dinga khelsak e maw, a cimtak lo dinga. Ka nu, ka tate in ah tua dan khawng cinam a i bawl tak cianga pai kawi phe, "Mommy, you are good chef," ci se. Lungdam lua nu, nang pen maw thupi lua te, ti chela, sangin ah, banga le inn a mu cu naupangte khawng zong kaikhawm thei e, tuition khawng zong hi le kei cianga. Nidanga bel ka tanu neu la pen sanga zong sem huh kai cianga. Ti chela hi Pasian thu zong gen, an huan meh huan siam nu zong hi te, cina. Tua dan gen ciang maw. Hi, inn sungah mate. I tanbo khat kahsa ve. Nuam e mate. Tua dan khawng awlmawh mel lo in om lo ding e maw. Mat na tate i lungsim mattan sungah nang pen hoihtaka mattan na huan leh Lai Siangtho bu sawng kiciapteh lo hang nang a dinga na tate khang khat sungah music khaici manpha a vawh na hi ve. Amah zong tua dana hong khangto dinga inn sung khat hong hih tak ciang tua dan dinmun hoihtak a lak ciangin ah a inn sungah na nuam ding e maw. Tua ding khaici pen nang le kei i hi hi ci-in hong gen nuam lai ing e. Tua hi ciangin ah na tate a dingin ah Kawlte in a gen a sa le se, se le a sa ci ding. Mate, an la hi, zatui la hi ci meh pawlkhat an pawlkhat om ve. Ei a pen, khatvei ciang ei Zote meh pen maw, ei Zomite meh pen. Bel dim kihuan in. Hai a gol thei thei tata i hawp pen, ei a pen a lim pen zo kei maw. Tua dan hi na, tua khangnote maw, tua dan hi nawn lo. Ka tate zong, banga le, a mun a mual tawh kituak a, a duhdan uh kikhel ta in a khat veivei bel. Hih pen gamlamah ko na nu na pate un ka khanpih an le meh hi. Hih zong na thei ding uh kisam hi ci dan khawng ngai. Ni thu ni miang khat tenga tua dan bawlsak na ne sat kei zel le mangngilhsak lo ding hi na khan maw. Ka tapan bang tua dan nu, no hehpih uai siu cia khawng ci tua dan khawng hon leng maw. Hih tenga angsak tui le zasan gawi bek tua i taten a ne zo lo pong mawk. Sepan zong khat vei ta, note maw, khamtung hong cahpih leng maw, a guh nangawn ciang ui tawh kituh hi hang e, ci ke. No hi teng ka ngai, duh lo hehpihna tawh a tui kansak lai ve. Vegetable kansak lai ve, ci dan se ciang a ven. Ina, ahi zong ina. zatui ne a, sikhan khawng vitamin chuhte le ngai tai sangin ah mate. A mun hi ta sam ahih ciangin ah, nek thei ding singgah, nek thei ding mete mega bangte, i tate a mit a ding, a khuak a ding mate. I tua na khempeuh a mai sanya sanya kia de, bete cih ran khawng mate. Tua vitamin tawh kituak ding teng pen phone i kaih suk i kaih to veve, a bat lak dingte i kaih sangin ah mate. Nui, tua tanga bang, tua tanga la, tua zah bakhin hi tanga pen la deih kik ta. Vaikhak kik ta, i leiba pen la loh nai lo hi tanga pen la vaikhak kik tung ding hi ta. Ci dan tua, i lungkham sangin ah. Tuate ah bang khem leng, sem leng maw, maipha kingah zaw hi. Na sin leu cin. Ken nuamsa zaw hing tua dan khawng maw. Hi na, hoih taka gelsak leng ah i tate damna hi takpi. Ken tua dan hanciam e. Topa thupha tawh ka tate gel nih pen a neu tunga kipansa a si tua dan ka piak om lo. Ahi zongin ah Topa thuphate hangin i an i mehkuangte tungah Topan thupha hong gahsak a, tua dan i hanciamnate hangin ah healthy food cin ka tate bang thupi sak ahi ve. A semate zong sangin ah na hih dei cia senpi pah a piak dan. Tun naupang no pawlkhat maw, inn ah naupang pawlkhat pen a nu le pate uh nasem ahi ciangah a kuni hong ngen hi ciangah lai hilhsak kawm, an vaksak kawm ci dan pawlkhat, huh. Bang a le thupha bawlna la hi. Kawlte pauna hi leh kutu le ya wan le wa a ci dan khawng a e. Sum hong kipia lai si, thank you la hong kicihna pen hih bek ahi ciang cia kei zong hanciam e maw. Inn ah pawlkhat pen bang hiam cih leh khak suansan khawng mu leh hem. Be a mehte an kam khawng kawkaite khawng mu leh hem inn ah. Kawpi khawng zong duh lo e, tua dan khawng om thei e maw. Tua dan khawng sungah i tate a kihal tam. Naupangte a khancil inn ah mehte mega khawng amau duh lo hi. Pawlkhat in sa na leng a phat ne thei lo pawlkhat om e, a tui bek ne thei ci ne. Tua dan hi na, tua dan ciangah kei pen in Facebook sungah naupangte i bang a le omdan khawldan a siamnate ensak e maw. Healthy food hi pen a nete, tua ciang Danielate thu khawng zong genpih ka tate bang, a story amah um amah, Pasian thu khawng ka tapa bang, Pasian thu, tangthu i genpih kei leh i mu nuam lo. Tang, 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 tang mai e bang teng bawl ai tam. Ka tanu leuleu tangthu i genpih a leh, tua pen maw nu bang ci, tua pen maw, tua ciang maw, happy YCA mate khawng ci ci ca. Ka tanu kigen ci thei lo. A lu kizutzut amah bel lu zutzut. La saksak le amah i mu. Tangthu i genpih leng dong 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 na i mu thei lo. Ka tapa ca tangthu i gen kei leh i mu thei lo. La saksak le aman, nu kei i mu thei lo bil la sa kei ve ci aman thei lo. Tangthu gensak leng minute 5 zong cing lo i mu e maw. A deih dan uh kibang lo e. Ci dan teng hi na i tate pen maw, ei i anglum sanga zong a deih zaw ding mun om lo nangin ah, hoih takin ah panmun la ni. Khangthak Zomi nupite sungah hih teng tata pen pelh khin cianga, kei bel ka ihmut suak ta, nang na ihmut suak ta na, kei bel senpi lai in ca, phone khawng mi ho lo ding e maw. I tate i waya wasa mate, vaite hoih ta kin bawl ding. I kihal kha zenzen tam maw. USA lam pan ahi cianga, i deih khat khawng ngah ka leng ci dan khawng tua. I tate a sap teng don mel lo a, a na a. Phamawh kei kiho lai ni khawng ci sansan lo ding e maw. Senpi lo tuate, vai tampi tak lem lo thei. I maipha ngah nang teng i thupha taktak i inn sung pansa a gah hi aw. Halleluiah. Tuate hanciam ni ci-in ah zong tua dan gen saisai ding. Tui duh dangtak a kip lah ngaungau a inn nung lam pai nuam i om a leh a hun tomno khat hong di e leh mate. Tuna Topa maipha a ngah numei, maipha ngah numei tungtawnin ah tate in thupha a ngahna mate. Tate patta zia le tate thupha. Maw, tua chet pai saisai lai ni la. Lai Siangtho sim dingin ah hihte bel kiging leng ut hang ei mate. Siamate lam pan paunak. A lian 22 a neu 6-na. A lian 22 a neu 15-na. Cite le a lian 23 a neu 13 pan 14. 29, 17. Kha le tua le Topa maipha ngah numeite in ah tate in i khang, banga le i khangthak tate a dingin ah bangteng thupha hi thei mate. Thupha takpi ahih nadingin ah en bangteng sem ding cihte i tuak sasa le i sin sasa le i thei sasa pawlkhat om ni tama se le zong tuni-in ah tawm thala to lai ni mate. Thupha ngah numeinu tungtawnin ah tate a dingin ah thupha a piangte, Pasian maipha ngah numeinu in ah tate a pattah zia cihte sung pansa in ah tawm thala ni la. Tuate sungah guai, tulai khang cianga maw, USA lam pana sa, i bek i saka, i Malaysia bek i saka i leh inn lamte zong na hi zanzan le kilawm. Mate, khuahun siat kawm kikal in ah tate zong koi dan tawh kipan ta hiam cih leh phone tawh kipan ta hi lian ta hi. Phone tawh kipan ta ta hi cianga maw, nu le pa le kim le paam tawh a kihoihtaka kipan ta a khanglo ta khat pen a lungsim khuavak dan, a kampau dan kikhih zaw hi. A kum bang kum 5 hi ta a pau thei nai lo naupang ci i muna le pawlkhat a lungman huai pianpian pawlkhat om ta mate. Tua dante pen en leng hang, ngaihsun leng hang, a kihopih mel lo, kap le phone kipia ci dan khawng a e. Mate, phone tawh a kipan ta tate tam lo ta hi ci. Tua hi ciangin ah Topa maipha a mu nuam, Topa maipha ngah nu eite in ah koi bangin ah i gamta hiam? I tano, mate, koi danin ah a khangto ding i deih hiam? Phone pansa a khang, banga le phone tawh connect na pansa a khang tate pen bang dan khawng siam hiam cih leh, naupang no a pau thei tungtung, no! Ci te se hi ve. USA a innkuanpihte pawlkhat keu na, nau zong i duai siam te. Pil tawh sese de ci thei khang ei. Pau kisin phet phet pen no tong pan ei ci. Tua khit cianga bang gen a lu ci, fuck you ci ziau maw. Mai veve mate. Zomite khangthak hi ta hi aw. Ngaihsun ni aw. Hih pen thuneu het lo hi aw. I nu i pongmawk hangin ah kah nading, hagawi nading, i maizum nading lampi a kipan hi ta hi. Fuck you tawh hong kipan ta, no tawh hong kipan ta, na lung a dam hiam maw? Lungdam hoih nading, samiatna a kizom ding pen tawm mahmah hi ve mate. Tua hangin ah nu le pate aw, ci leng pate khat bek tu mah se hian huansak ding. Tha ngah luang mate, tuni pate khan kial dei. Nute aw, ei in ah i pai lai a bangzah ta dong cia genthei a sak thuak, amah tungtawn a bangteng nang lamen mate. Hih zah ta dong cianga kong tai a lei thei lo. Siavuante kianga zong mawng nget thei hi sam lo hi ei guai tate ci pen mate. A kuaman hong piak thei hi lo. Pasian hehpihna bek hanga Topa tungtawn pana i ngah tate pen maw, hih tanga mipilte in ah a bawl lel phone khat bek i hilhsa pantasa tawh khangtosak lo ding Topan thupha hong pia ngiat ta hen. No tawh kampau sinsak lo ding. Halleluiah ci tawh sinsak ding. I una le thank you a ci khawng e. Tua pen maw a lungsim a uk ci hi aw. A pauna in a lungsim a uk. Mipilte in ah Lai Siangtho bek hi nawn lo a genna uh ah. Ka pawlpi ah zong khatvei ka gen, khatvei numei khat in ah bang gen hiam cih leh, tuni mihau mipil na suak nuam hiam, na thupha na ngak nuam tapi le maw, na thawh phet in ah, aw, kei mi cidam nu, kei thupha ngah ing e, kei a maw ka deih penpen e, sum le pai tampi tak hi e, kei ka a hau mahmah nu hi ngei ci-in ah na kham tawh pulak in na thupha ding hong paipai ding hi ci zen ve. Ei Lai Siangtho sung kigensa en i cih lopi mate. Mite dawi bia hi ven mate, haza lailai. Lamdang mate. Pasian dan taktak teng amau in sem. En zaza nusia sia. Na pen maw, i sep taktakna pansa ahi taktakna hong gah kilang ahi ve. Amen. Thu i zakzak hanga en nuntakpih lo. Tangthu dan khat hanga in ah en sem taktak lo i cianga maw, ei a pen a taktak teng kilang thei lo. Hi in ah tuni a kipansa in ah sepna tawh upna lak ding, upna i cih pen a piang nai lo nate tungah piang takpi ding cih lametna. Tua pen tapidawte neih ding ahi ve, halleluiah. Na tano pen maw, nui phei phesam ci zong note kibang ci na ci ai leh a pantah nangmah na hi ve. Ka tapa u pen ka neih tung lai uh a en la it tabuang a tat hekna khempeuh lah nisima a khantohna khat a ko nupa lungdam mahmah ka hi leh pawlpi sunga tangval lo khat in, sianu, hun ci a ham hiathiat a pau hiathiat khat in ah, inn lam dana zawngsa kine hi leh na tan na kai lai na zawngsa na ne, ne ni teh ci hong um mawh ing ci te. Ui, bi la zong. Ei a ding a. Mate. Di, di, nang a tatna teng zawng bang na sa maw. Khantona khan ahi zongin ah, mate. A mun tawh kituak lopi a, a tatsiat lo nanga bel ei bang khem ding e maw. Ei a, amau freedom ding khat bel i gelsak ding e. Ahi zonga freedom cih tateu zonga a ut bangbanga bangteng pau thei lo, bangteng sem thei lo, a nute khah khong lo ding. Amen. Tua leh Pauna a lian 22 a neu 6na sungah bang ci hiam cih leh, naupang no khat a neu lai mah in lampi mana lak lecin bang ci, Sunday school kah ngaiten ngah sam ni veng mate. A teek dongin lam pial nawn lo ding ci, tua pen koi pana pan ding, ei nute in a pana lam i hilh ding kisam ta hi. Halleluiah. Tapidaw sung pansa a khangkhia buang ta khat pen ut dandana mate, lanta ye maw kithei lo. Tapidaw ci-in a sil a ten dan a tapidaw dan la lang mel lo. A sambawl dan la taikawh dan lulu bang lulu dan khat a i ta khong khangsak zenzen lo ding. Ei dan ei zia tapidaw dan cite hilh ding. Halleluiah. Tua dingin ah Topa in ah thupha hong pia ngiat ta hen. Tua ciang Pauna a lian 22 a neu 15na sungah naupang khat pen a haitat ding a phengtat ding pen a ngaina hi. Ahi zongah deihtakah pang bek gawpna in ah mipil suaksak hi ci hi. Amen. I tateu ci-in ah min, en ta dan sa nawn lo en ta. A tua ente pen khasia lailai. Tua dan nu sen sungah na vuan khana leh kisittel pha aw, nang le nang kitel ni ce. Tua ciangah en le lah tai nading mun an ta tai nawn lo ciangah khat in ah, banga le a hua zong hi sam lo e maw. Pil ta hen ciang pai o cia. Phang na ci ciangah ciamnuih kawm lo, aman zong nang bet ngam sam lo e, a no kawm dan lo lo a bet ciangah aman hong beng a tan sawm in ah, nui gilo taktak e. Cia mi khawng bang awhsak lai lo ding e mate. Tun ciangah maw pawlkhatte a tua dante ci kei o, a siamahte nangawn ciang a tate hoihtak a hilhsak ding a taisak ding a deih nawn lo nu le pa pawlkhat om lai hi. Hi in ah tua hanga hih khangthakte sungah bang siatna thahat semsem ahi ve. Ei i tate pen tua dan hisak lo ding na Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hi in ah ei a piangthak Topa maipha a ngah nute in ah i tate i pattah nadingah hih Lai Siangtho pen bulphuh tu ngeungeu ding maw. Tua khit ciangin ah Pauna a lian 23 a neu 13 pan 14na hehpihna tawh, Siamah Kok na ready na leh. 23, a lian 23, a neu 13 pan 14na. Hong hiang ken. Amen. Halleluiah. Tua dan hi ziau e, tua teng ziau e maw. Tapil a deih lo kua om, khut lam. Phadawm lai e leh. Khatvei Kawlpi Agape nupi a, banga leh kikhopna pi a ka kikhop uh a leh, nungak khat pen a mai a tu in ah lusu haihai ciang a nupi teng dingto uh a leh ciang amah dingto hai a se. Na ki ciang a hang in ah a ding a en a leh a se ma, a se mai pulpit pan a kigen pen a ngaih kik a leh a nih teng khel dan a tu ki se in ah nupi se uh se in sungah dawk ka kiau dan a e. Thu kidotte hoih tai ngai kei a khutte khong lap khong ci dan khong e. Siamate nong bawlsak ciang a i mawk bawl a leh bel sayin vuanna tompi khat hi thei maw. Hi in ah tapil kideih tak a ahi zongin ah tate a pil theih lai ding leh tate in hong thupi muh hun lai sung teng ding a sayin a banga leh i vuan laitak a lianluat sa pe ci mate awlmawh lo a i om khak hun om hi. Ei Zomite in ah a malang theithei in ah ei Zomi numeite i khangthak Topa lungdamna a kicingsak ding leh Topa maipha a ngah, a kizom khangthak thupha a ngah dingte in ah koi dan in ah i tate pantah ding hiam? Mipilte in a genna ah ka muhna bang hiam cih leh naupang a suak cil khat in ah khat leh a suak tunga kipansa leh kum 6 pan kum 7 ciang pen in ah a muan penpen leh hoih a sak penpen leh thupi a sak penpen kua ci a leh nu pa hi zen hi ci. Tua laitak na gen peuhpeuh pen maw na ta in ah hong banga leh hong mikho mate nang tungah kingam ahih cianga tampi tak na thu pen a na gente pen ama lungsim sungah ciapteh dingin ah sayen vuan hi ci. Tua laitaka tu laitak Malaysia ah nasem nupi ta nei mite kiangah ta a kha a nasemte khut hong lam vua le pina tawh. Lungdam ei le mate a dangte om sam lo maw? Hih pen maw nakpi taka ka lungsim hong bun mahmah khat hi. I tate ama ta na leng hoih taka an pia thei lo pantah thei lo kiang khat ah uino banga ganhing no khat banga an ne a mi in piangtat leh phata cih dan khangah va kha lo ding hi ve. Hoih taka a pau dan a gamtat dan a hilhte kiangah tate kha ding. Piang thei le bang maw pawlpi pawlpi khat ah maw a piangthak mahmah nupi khat sianu hi ding maw pawlpi makainu hi ding maw khat kiangah tate li le nga khawng kipawl in ah ve ding in ah 300 400 pia vet ding in ah aman tua teng pen Lai Siangtho na hilh ding la na saksak ding a kituak ding zing han nitak a na vaihawm ding in ah a cina hi le zong a zatui nek hun ding a tuni pen maw hi siama ei a zatui nek pen tua teng pia khen in ah tua teng tua hun ah na piaksak o cia na ap theih a lungmuang thei ding ta khat kiangah nu khat kiangah na ta ap in. Tua lo in ah na ta pen haksa lua hi ve hang ci tawh nusia in ah na ta a kipantah ding na hoih takah a khanpih thugil teng na hilh ding laitang in ah hih dan nusia ken ci hong thum nuam ing. Topan zong tua dingah hong deih takpi hi. A cheng na mi nawn loh kha ding. Kawlte siavuante i banga le kampauna khat zong om ei maw? A cheng ma mi daw bu a hun lap nawn kei ci. Na hin kik nading na dam a na nopsak kik nading a hun lap nawn kei ci a ci om ei ve mate. Zangai ni ei mate. A hun i lap nawn loh kha ding dahpi mahmah ngei maw? Topa in ta nei thei dinga thupha hong pia ta le nau na neih kim lai pen hehpihna lianpi tawh tapidaw nupi hoih i hih nadingin ah a bang ci khanto a bang dan ci a gayu saih mel lo khat kiangah khasuk mawkmawk ken. Tua cianga e a siamate kiangah pia leng tua zah kipia ding hi ven. Hih tangah hi leh i mel thei ta nau 200 tawh senpi hi ven cih dan khawngin ah sum si en tuat ken. Mate, Senten maw, minam dangten maw, na sema pai mah uh e, a khakna uh pen semate kiangah hi ve. Amah sangah a pilzaw, amah sangah ciamah i sai a telzawte kiang bekah a ta kha amah na sem ahi ve. Tua dingin a Topan thupha hong pia ngiat ta hen. Hehpihna lianpi tawh tapidaw nupite i tuntunna tua dana i tate thupisak lo a, i dinmun taktak, i din nading tanga ding lopi a, gam sawm a om zong gam thumna ci kei o maw? Gam sawm a om zong tua gam sawmna i tung zongin ah sila ding beka a piang hi zen ni hi ve hang. Kei ka kahna tuate hi, i minamte a dinga maw? Sia Do Suan Mung in ah, ka siapipa in ah a gen khat pen bang hiam cih leh, Khamtung lang khawng khualzin ciang a ci, ka leisai i neih lohna in ah hong haisak peuhmah ei, ci a i mite pau zel. Bang a ci nopna hiam cih leh, lengna do ding gentehna, an nek sam ding a kilawm khat hi napi in ah, neih lo ahi ciang a, i theih hang a i neih lohna in ah hong haisak ci dan khawng a e pau. Aman bang ci hiam cih leh, a taktakin maw, i theih lohna in hong haisak hi in ah, i neih lohna in hong haisak hi lo hi ci ei ve. Ken mansa peuhmah ing ei. Na sang zo hia leh? Ken sang zo ing tua bel maw. Thupha na ngah nuam takpi leh ei. Ei, nang siapa, mate, a ni a gang. Nong tun buangin maw, a lim a lim, kei te kei zong in ah an kong im khawm ni ei ci phot lecin, na ngah dingin ah na neih le na neih loh thei a, mate, hong tel mahmah. Nuai, mate, tua dan ei. Thu ngen khawm ni ei na cih khat pen lunga na kipai dingin ah, na ta mailam a sangkah na dingin ah ken na en ning hong ci thei khat hi ziau lel thei e. Tua pen na ankuang khat itna tawh a tan theihna hi ve. I neih lohna in ah hong haisak hi lo a, i haina in a nei lo dinmun ah hong koihkoih. Tua pan a suakta ding hi hang. Halleluiah. Suakta nong teng khut beng. La sa ci leng bang la na sa ta ma di di lai sang mate. La bel sa nawn kei ni, khut beng na kicing sang ni e mate. Tua ciangin ah kum 7 pan kum 12 tungah pen ahih leh hong cin tak ciang maw, i tate in a paktat pen maw, nang hi taktak zo nawn lo na hi ve. Kum 7 pan kum 12 kikal tate in ah ei sai-in pan a pioh pianpian ta hi dan ve. A suakcil kum 0 pan kum 7 ciang pen nu, pa, hoih pen. Nunu a buang ci ngaungau lo hia leh. Na vah kei ding ciang bang kai kei a, kei zui nuam, kei zui nuam ci ngaungau mate. Khat ve tang a ken ci e. Tua na ngaih dan in ah na tek dong in ah, na nu a tek dong in ah ngai a maw. Ci zan kha ngai na maw, ta kicem ui thei zel e maw. Kum 7 cin ciang maw, en ve maw, kei zong ka ta tawh hong ton nuam hi veng. Ya, amau pen nu kei exam nei ding, kei na om ding. Nai ka hanciam lo phamawh, hi dem nong sa mah hi ve. Hoih mah hi zong a, a lungsim ei tawh om taktak nawn lo. Ka tapa bang Topa thupha tawh kum 11 hong hi ta in ah, tu kha bang mate innkuan nipi kha kizang hi ciang a, siapa hun a zatna, kei hun ka zatna ci khawng ah innkuan a ton liailiai ding, la sa khawm ding ci pen ka lunggulh in ah, ka tapa pen kizol thei nawn lo maw ka hi ve. Zolak kei ta. Amah pen a kithuahpih nuam pen a ute hong hi ta maw, inn ah ka ompih uh e. Tuate hi ta. A kithuah nuampi pen pancana a lawmte hong hi ta e. Kap ngam zel e. Nu lawmlawm tutpi in ah, Bawi, nang pen maw, na mailam a na nuntakpih ding thu hi dan hi dan in ah, nang pen tua i paina pen tua bek pai lo, na sih dong ciang a na paina ding lampi a pai kisin hi teh, ci dan khawng a hilh hoih tak a hi. Tua khit ciang a tua bek tawh amah ut zo nawn lo. Na deih penpen khat hong leisak ning, na duh penpen an hong nesak ning i cih ciang a pen, ci tawh hong kizui thei pan hi ve. Man luai e. Amau gen peuhpeuh, a upmawh te gen hi, gen a ci kei maw, nang zong ta na nei leh tuak to ding hi ci. Nang hi nawn lo na hi aw, khasa kei aw, a khangto hi zaw e mate. Bangbang i te leh 12 khawng matan, mam, mam, mam ci den kei a, nang bak bia mah tawh an ne mate. Nang keng bek a nawh masa lai leh a senpi nawn lo leuleu. Tua a ding zatui bel thungetna bek hi ta maw, siavuanten zong nei khol nawn lo thei e mate. Tua in a khangto hi ta in ah lungdam huai mah hi. Ahi zongin ah a paktat pen, a ut pen cih lampite ah na ut leh pai o ci ziau lo ding na hi ve. Thei tawntung ding amah hi na. Halleluiah. A pau dan, a ut dan. Tun ka tanu no bang Topa thupha tawh kum 7 a ngin ah, silh le ten dan ding a kipansa, ka tapa kipansa, ko ka nupa uh a zong thu zong ngetsak gen, a etlawm, a etlawm lo gen. Ka tanu bang naupang no hi lai ciang na, mi sente naupang no zong a kithawi dan mate, a it huai dan ama lah a tha hi cheucheu hi ciang a e. Nung a nya zia, bawngbi khat ta ciang a peng nga ciang kizuak citcit ei cia kitawh lawmsa lua. Hi tan naupang lai hi ciang tengsak lai lel ning e cia ka tensak a le bang gen hiam cia, Nunu, papan hih dante teng lo ding hong ci, na phei dawngsak lo ding hong ci ci. Kei le lah tua teng tua man zaih nuam lo. Ta vilvel mate. Naupang no hi lai cia sen bia nungak note bel phal ngiat lo, kei zong deih ngiat lo lele maw. Naupang no bel it hoisa bang e, paktat hoisa. Tua dan inah ka tapa cianga bang ci hiam cileh, samtan ding Neymar-te dan a mitmul hih teng pansa hih teng dong ciang tan suak ding ci dan kong ama deih dan hi ta e. Kikhel ta. A sambawl dan ding khong, a khala khong zong deih ta hi. Tua dan hi cianga bel deih taka tutpih sat kingah nawn lo hi. Inn lama dana cingceng khong nute la hong delh vavate, tua dante bel ta bole. Ngah lo, ngah lo, tua dan tua delh lo ding, thu ngen ding, hoih taka tutpih ding, genpih ding. Kei zong bel i nute khaici kingah veve sam e maw. I nute sakhi a pi san a no san ci sam pen i san lo bang sam e maw. Khatvei tak ka heh cianga, ai, nang, nang maw, nang ci dan. Tua cianga ka tapan bang e, nu aw, hehpihna tawh thang siamsiam ci ka min piang lo ken ci ai ve. Khasia lua mah. Min pi lawh la ta bong kei zong. Tua dan na min pi a kong lawh ding na deih kei leh kong sam, hoih taka kong sam kong gen lai tengin ah hoih taka kong zui ding. Tua leh kei na min pi lo lo ding ci tawh ko zong a pe a ziu kibawl bai e maw. Tua dan hi in. Inah a duh dan, a deih dan, a paktat dan kikhel ka tapa bang. Oh, zingsang nai 6 khawnga bawlung poi om hi ci-in a tho zen ve. Sang kah ding nai 8 a. Ei, buai kei a, i phot pen ut lo pen hi leh. A paktat pen hi leh Ronaldo ci. Ayo, nang maw. Dam lo thei, asthma nei thei zel cianga buai nang maw. Tua dan kingah lo, ei gim lo le cin na natna khawng maw, tua dan a phauh thei ding cin a khawng ngen cianga. Nunu Ronaldo in a maw. A thugenna khat ka ngaihna, ama zong a neu lai, asthma nei in a, hi zong in a, tua dan, tua dan a bawlna tawh hang na tun bawlung minthang khat so thei le, kei a ding patau vet kei aw, ci se. Hong hehnem kik sa lai vial in a. Hih hun laitak ahi ve. Na hehna bek sunga vak nang ka tan mite, ka sung piang lel ka nuai tep hi lo maw nang, nang ko dan a kong bawl kei tak le ci a maw, na sa deh lai leh, na ta lungsim pan nang a mang semsem. Hih lungsim pan, hih lungtangah nang pen sayen piau. Tulai naupang note no lam bang a ci tam. Tulai ta go pawlpi a ka naupang te uh maw. Ka tanu bang lungkim kei leh hih ci phot in a. Ci sak se. A bruk gen hi a kitam hi a ci dan ka ngai. Hih ci ziau se hi ve. Tua ciangah maw ka tate gel pen e. Ken a khantung a kipansa phone tawh, iPad tawh, turan en sang nom lo ka hi ciangah. Hih dan baleng pepa pen a kat lai a in a lei. Tua khit ciangin a khala a hoih theitheite lei in a, limsuaihna khawng zong lei in a, tua pen a etteh ding a suaisak khala sak e maw. Tua tang pen i lawmte hong senpi peuhmah, hong siam peuhmah in a. Tua ka tai khawng, mate tuni a sara ka tai a ka hilh leh maw. Hih tengah nunu papa limsuai a man. Ka tate maw. A tua ciangah amah pen hih lam khawng ngasak in a, a hat pen hih dan a broken ci a bawl ahi ve. Lai tawh at. Tua dan a sabui tungah na nusia ziau thei ka tanun. A lungsim sunga omte maw lim tawh na bawl. Tua pen baih kei mate, ei neu lai tawh ka kei bang khem kei mate. Tulai tate i ama i pantahna tawh kisai a a khan dan mate. Tua dan in a, lim na suai tua dan in a, kei zong thei lo na sepa in a. Sabui tunga tua dan a ka tanun na koih in a sepa in a. Ino lawm hong pai ve, ka ngaih hong pai ve ci. Bang hia ka ci a leh, ka tanu in a tua dan na koih in a, amah lupna tungah na imu. Tua, oi, ei tungah kha sia lua mate amah, ci-in a tua ciang kei zong amah i mul kala a duh ding teng bawl. Tua cianga, a thawh cianga, tuni kong tai ah na lei, banga leh na lei nop pen mate, na lim suai nopna. Sticker ci dan khawng amau a dingah thupi pen min tua i lele mate. Tua pen lei ni maw boih ci cianga. Maitai lo sasa hong tho in a, tua khit ciangin a, tawmtawm mate hong kei in a. Thank you, mommy, ci kik leuleu e, a lungdamna uh a hehna uh a baih laitak e maw. Tua laitak mah na ta lungsim phansa ding e nang. Khah lo ding. Mi kiangah puak lo ding. Mi a ngai dingah. A paktat pen le thupisak penpen a utdan a om ding a nang khah lo ding. Nangmah a thupi pen a hong san thei ding dan a limpha taka na kithawi hun hi ta hi. Hih hun lai-a sanga tadihna thak zaw ding. Hih hun lai bel khua-ulsa nam khawng le hong bua hong ci lai. Hih cianga bel kingah nawn lo. Nunu na khua-ulsa kai si e. Kisil phot lo ding maw, lum ding ta hi le mate. Hong ci thei ta hi e mau mate. Tua ahi ciangin ah nute aw, i tate pen ahih leh i khangthak kikte hi ta, ei a ding bek hi lo, mi tampi tak a dinga thupha i hisak nuam a ahih leh hihte pen pelh thei hi nawn lo ahi ve mate. Tua ciangin ah kum 13 khit ciang ci. Hei, 12 hong val a, 13 pan a tungsia bel a pata uh pen Superman khawng hi nawn lo ahi ve. Ronaldo ci dan khawng zong hi nawn lo mate. Ina, lungdam i le sem. In, en gen kawm ni mate. Ronaldo ci dan khawng hi nawn lo. Superman khawng hi nawn lo. Ka tanu le ka tapa dinga maw, kongtai ka pai cianga e. Hih hun lai-a pen maw, kum 10 ciangciang zong hi e, ahi hun lai-a kongtai ka paipih cianga a deih pen uh Superman bawngbi puana a nunga a san a ci khai leklek pen e. Tua pen 75 man ciam a la khah nawn vet lo hi cianga kongtai mai ca den ai ci na na. I neih zo lo zong a kingah nawn lo. Aw, a gol cianga zong a silh nuam ding hi nawn kei e, mate a neu lai sung bek a pangta thi ci tua lei sang ina. Ahi takpi e, tu na silh nuam nawn lo. Mi pia tau, i ziau lel ta hi ve. A deih penpen Superman hero te khat peuhpeuh hi nawn lo. Bang hang hi ta hiam cih leh, tua nu in a et dan tawh na tapa ying khong thei ta. Oh, ngah nawn lo. Cute cite amau pai ta. Tua pa in a et dan cite tawh na tanu excite thei ta. Tua zong he a ciang bekbek i mat thei ding hi nawn lo. A khangto. A tua ding mah dana i mit kihong nuam, i hawk kihong nuam mah banga mi nga kipiang hi ven mate. Tua dan hong hih tak ciangin ah gentehna in na tanu tua tawh kipak ta, na tapa tua tawh kipak ta hong cih tak ciangin ah koi dan na phisinsak sawm hiam? Tutpih ding, thu genpih ding hi teh. A future dingin ah a kipan hi ta ahi ve amah maw. Tua ahi cianga mailam thu ding tawh kisai cite pen, tuna bang ko bang thu ngen, a zang nau zong thu ngen ka hih cianga ka tapa bang, banga le khat khawng tawh kiciamnuih thei zel e maw, ci den khawng in ah. Ka tanu in ah, ama zong a u in ah, nang zong tua pa tawh sangkahpi khat tawh a cih cianga, kingah lo e, ama Muslim ci giap mawng ka tanu in. Ei Christian, ama Muslim senpi lo, ama Buddha, ei Christian senpi lo. Ei a ding tua dan hi lo ci telsak ka ve uh. Ci cianga minam deidanna hi lo. Ei bel Topa maipha a zong hi cianga Topa deihna bek e, ei i vision maw. Tua lamah a tai hi cianga theisak ding e. A tua laitak a la don lo. Seih nuihsan ziau in a awlmawhsak lo. A hun cin tak cianga deih banga, banga le mi khat pen banga le ut dandan a piuhpian ding dan khat a ngaihsun e, en in mate. Tua laitak phawk kha lo. I sep nop pen sem, i deih pen, i ngaihsutna pen bek ding dan a na tai kei. Tua hi na ei khangthak, i Zomi khangthak a zun ding thupha gui ahi ding, Pasian maipha a mu ta ding. Halleluiah. Ei a dinga hong kiciamsa thupha ding i ngah takpi nangin ah hih khang lian a pen lihpha taka ei tawh kitem ta ding, a lawm hoih pen nang hi ding. Halleluiah. Tua ahi kei ahih leh aman a lawmte kiangah gen phon leh a lawm nang thudon lo kha. Na ta kum bangzah pha ta? Mate, a silate dan e kithawi dan ding bang dan hi ta ci ka zuhsaih mel lo a na om a, a cian khempeuh nang kiangah ngen lo a mi kiangah a nget ahi a leh nang a dingin ah hih teng pan maizumna dahna hong kipan toto hi ta hi. Tua hi ciangin ah nu aw, a malang theithei in ah na innkuan sung mah thupha gil hong gah takpi nangin ah delh kik ni. Amen. A pasal thei dan dingte hilh ding na ve. Kei Topa thupha tawh maw, Pasian in ah ka nu bel laitan nei kei thucim hong gen ahi ve. Ka nute in mah hong it luat mahmah na tawh, chisno min hong pia in ah Ngengnu hong ci maw, ka innkuan sungah pen. Ngengnu aw, tua dan, tua dan, nang a na pasal ding pen a nu a pa hau cih bawng kisam lo. Hong tenpih ding pen a piangthak hiam, chet khat piangthakna. Ka thupi sak uh chet khat piangthakna maw. Pasian nei takpi ahi hang. Piangthak pastor khawng nangawn ciang zong maw, pulpit tungah Alleluia ci kei ci a, innsung khawng tawh ciang ngol tol kei a mate. Mi nong thei kei a ci a, kon za khawng hai a, za khawng te ba, bia khawng a susu pawlkhat zong om e. Ken ci, Topa, na siamsa mite lak pan nang tel penteh nang hong it takpi lungtang hi kei dei pen. Pasian a it takpi lungtang a kineih khempeuh lo ding. Topa kiangah ken ngen ka hi ve. A neipa hi ve. A nei lo khat kiangah na ngen a le, na lam khat kiangah na gen peuh a le, man zaw, koi a suk peuhmah ding, mate koi lamah zawt peuhmah ding. Tua ngen, tua khit ciangin ah, i thanem hunah tha hong pia thei a, a om a kaih a picing hi ding. Picing, ei sanga pil zaw, picing zaw hamtang ding. A hauhna, a nu le pate, a bawngcinna cih khawng ko i thupisak sungah kihal lo, ka nu hong hilhna, ka pa hong hilhna sungah maw. Ka thunget dan ding le ka hih dan dingte Topa thupha tawh ka nu le ka pa in hong hilh ahi ve. Tua hi cianga i cih dan a mate, i nungak lai ei zong ei khomkhot a cih cianga mate. Siu khong i cih lai a. Ama lolo tawh hong ngai khat le nih bel om sam ding e maw. Sayen ki en e. Sayen na uan hiam maw? Banga le kotlat phih ta cianga na kotlat phih man kei ci dan khong a i result pawlkhat om vel dial dai vel te. Nua zang om in te maw? Tua dan hi na, hih hun laitakin a mailam ning ci pen kutkut keke ci mate. Hoihtaka musak ding, a mit phensak ding, theisak ding. Tuna ka lungsim sung hong sukha mahmah ci leng, tua ci mun kei na ci kei vo maw, ka takpi ziau e. Ei tapidaw huang sungah thu um mi kihi napi inah, pasal nih vei nei, thum vei nei, eng thawng kuei cih pen hi leh tam peuhmah hi ei maw. Muni i kim i pam ah a kisel thei kei, kei ka kuamah ka kona hi lo. Nang na hi khak le zong nang ko hi lo ka hi aw. Na next generation tua na na hi lo ding, thu na nget ding, guigah pha hong hih nading na hanciam ding kong gen nopna bek hi. Hi na, bang hanga pasal nih le thum nei ci pen, tua hih teng laitaka awlmawh lo. Lawmte kingai kimu zel na kipak ta lua, kingai ci cianga maw, kikhen ding ol nawn lo hi. Pawlkhat khat khau a kikhai khawm zong om hi ven mate, sanda pia eka mate, gu a ne khawm zong om lai hi. Si khawm vet leng vai siang. A ci kena a leng ken banga zong a leng ngam pawlkhat zong om lai hi mate. Itna ci pen a khauh mahmah, itna in a thupi pen i Lai Siangtho a ci mah banga mate. A thupi pen pen i ta ven mi khat a dinga. Ahi hun ahi laitakin ah, belek a ki-oh theih ding. Den ha i gen dana, a tuahsuk cianga sik cita, sik ina, a kahto cianga belek oh cita, oh cita, i deih mun khat kitung thei lo ding e. Tuahsuk laitaka i sik a le zong pang bang a kitun man ding maw, kiasuk mang ding. Kahto laitaka belek i oh zenzen le koi dana a gim ding pen eimah i ven mate. Nang mahmah i ve a zum ding pen. Pasal gina hong neih kei leh na tai, na tanu in. Zi gina hong neih kei a i leh. Hui. En dih ve tua a piang ding teng. Lauhuai lua hi ven. Tun tapidaw hong sungah tua teng tampi tak a piang suak ta hi ve. Tua hangin ah kum 13 hong ci ngei a cina leh samianna tet a kipan ta hi a. Deihtakin thu ngetsak ta hi, thu ngetpih ta hi. Amen. Ahi zongin ah hih a kipansa a innkuan mailam ding ci pen thungetna i pat ding thupi hi. Amen. Hih in ah, i nai cing i khawl ziau pongmawk leng lah senpi lo mate. In ah Billy Graham i a nu in ah, Billy Graham i nu in ah bang gen hiam cih leh, a tano a ding maw, Billy Graham ci pen i theina leh zangai sam mate. Sam pha lawm lai. Zomi khangthak minthang lo ding kisa tua thak thei lo kei leng ngong a sen ci lo. Timote nihna a lian 2 a neu 15. A nawn lo ding gen ding. Bang gen hiam cih leh Billy Graham i a nu in ah a tano piangthak ing a ci a kipansa in ah hih Lai Siangtho mun bulphuh in ah thu ngen hi ci. Halleluiah. Bang danin thu ngen hiam cih leh, Pasian, nong zahtak takpi in nangma min a dingin ah thongkiat nangawn ciang a thuak ngam ding, maizum nangawn ciang a thuak ngam ding, na minthan nadingin ah ka tano zang in ci-in ah thupha pia thu ngen ngam hi ci. Ap ngiat. Ei dan a pastor hong suak dingin ah sponsor khong ngah dingin ah hong vak ding ci lametna kihal lo. Topa zat ding, Topa lungkim nading hi lel hi. Halleluiah. Topa lungkim peuh leng, Topa maipha tang peuh leng, i nek ding ci khong Pasian gam le a dihna zong masa peuh leng, tua nate hong piang ding hi. Halleluiah. Zomi khangthak numeite i an kam khat a ding le i nite puansilh huansat khat a ding bekbek ah kiakia nawn lo ding. Kivialvial nawn lo ding. Halleluiah. Tua dan hi le Billy Graham in ah nu in ah hih ciamteh a, a innkuan sungah, leitung bup nangawn ciangah sayen a mang nawn lo ding. Lai Siangtho sungah om hi lo hi a Billy Graham pen. Ahi zonga leitung maitangah a kigen min khat in ah a mang ngai nawn lo ding min khat ahi hi. A nu in hih Lai Siangtho bulphuh hi ci zawh ciang hong gen nuam ing ei maw. Tua khit ciangin ah, Dallas Lai Siangtho sangpi sungah nasem Haworth i a nu pen, Hendricks zi a kici Jenny in a tate a dingin ni khat in nai khat ta thu ngen hi ci. Ni khat in nai khat ta. Tua ciangah bangci lai hiam cih leh a tano khat pen, a tapa khat pen amau tawh kigamla a om in ah na sem in ah, tua pa pen in Pasian thu dawn khol lo, kin vet lo ci. Tua leh tua pa a dingin ah Pasian koi dan a aman challenge to mate. Topa bangci to hiam cih leh, Topa aw, ka tapa in maw nangma piansak ahihna thu a tel masiah, nangma hanga lungdamna thupha a san masiah, ka sih ciang vantung gam tung ning cih hih thu a tel masiah in ah, nitak a ni kicin ni kei ning thu ngen ning ci ek maw hi. Na ci ngam hiam na ta na it takpi leh? It ci sam hi ven mate. Zenzen a kap zonga beng phot a an ne phot pawlkhat om lai mai mate, vai ken teh. Tua nan ci nawn kei ni, halleluiah. I lungsim takpi tawh Topa i mat i zon a leh ei tawh a kimu dinga a senten a a kithoisa Topa hi. Tua hangin ah tua ding Topan thupha hong pia ta hen. Oh. Na sa lua nuam lua sa kha ngei mate. Tua leh hih tengah Malaysia khangno khat mate. Amah zong khangno thupi khat hi a, a nu le pa zong a don in ah, mehkhang zong siam kha sung san zong hoih in ah. A nu pen thusuak khawng nei a, khamangthang vei lua, tentan khawng pia a thu gengen in a pi in ah. Amah la kikhawm ngai lo hi ciah, a lawmten zong lamdang sa lua ci. Na nu la hi zata piangthak a, na pa la upa hi a. Nang lah khasum hoih bek en a na sem kikhawm lo, na ci citciat e. A khel khatkhat tata zong mate. A bang dan na hia a ci a leh, ka nu in na nasep hoih tan hanciam aw, phamawh kei e hong ci ven ci. I pianthak dan koi dan a hiam? Khangthak Zomi nupite, Topa bang ciangah i ngat hiam maw? Topa nungta hi ci um napi in ah, bang hangah en hi dan a Topa tawh kisai thute ah polteh thei. Polteh a ci pen maw, ken Sia Kam Tawngte kiangah nupi khat uh genna ban ka zak hi maw. Ka tentan hi mat tei a polteh. Bang hang ei polteh thei? Tua le ni khat ni ciangin ah tua a muan mahmah a tapa, khasum 3500 khawng sanga mehkang siam mahmah a tapa, biakinn ah kikhawm nuam zel napi in zong kikhop man hun zong a ngah lo a tapa pen maw, bang ci hiam cih leh, a nak hi dan ah a cin tawh khoih khial kha in ah, a nak sung na in ah, ahi zongah mei, a nak sung mei masak mate, tua hi mehte kang. Tua tawh a nyawmih, a nyawmih na pansa a, a kaihkhe in ah, a kaihkhe pen siavuante kiangah zatui la zel, la zel, Kawl siau, banga le hi Malay siavuante khawng ci ta e mate. Malay siavuante khawng i natna thei kei, zatuite zong henpih kei ci dan khawng tawh e. Ei, Kawl siavuante kiangah pei kha zatui tampi tak kipia nene ta mah se le zong hotkhiat zawh lo in ah si mawk hi, tangval sisan in ah. Na ta nuntakna nang khut sungah om hi lo hi. A neipa Topa hi. Topa tawh kizomsak in. A tun nading mun telsak in. Nang tua ding mun a hoih taka dingin. Na tano hell sung ci kei o. Palik khat in a mai, na mai-ah kai inla, migilo khat in kai inla, vua leh nang koi dan khansa ding na hia? Na lungsim sungah tua thu mu takpi in. Hell sung tung ding na ta na khual kei leh, na pasal na khual kei a leh, na pianthakna bang kimanna om hia? Tua dan pianthakna sung pana a kikhel Zomi khangthak nupite dingin Topan thupha hong pia ta hen. I tate khangthak pen Pasian tawh a kizom takpi hi ding. Tua ciang Billy Graham, dena ka gen pen Billy Graham i a nu maw. Tua pen ka gen pen Billy Graham i zi Ruth Bell. Aman bang na gen hiam cih leh, nu khat na hihna le innsung vaihawm khat na hihna, bangci danin na ngaihsun hiam ci. Leitungah a thupi penpen na khat sem kha ing ci ziau hi. Vuan nguai sumzonna tampi neihna sang ka ta khat mi thupi khat a suak ding, a lian mahmah Pasian theih ding ci pen kei a dinga lei le van sang a manpha zaw a thupi penpen na hoih khat sem ka ih kipak mahmah ing, nuamsa mahmah ing ci hi. Halleluiah. Hih dan dinmun i nin ciang a i ve Zomi khangthak kikhel pan ding. Zomi ka it hi. Mi tawh kitawngtawng. Kam kha teng bekbek gen. Tapidaw Pasian phat hi lei pan mah maw mi ko sia. I lungsimte sia lua mahmah ta, bang dana koi dana Zomi khangthak i Zogam panlun ding hi, koi dana panlun ding. A susiasia hi ve. A thu mel mah nga, a thei kha ngai mah ta, tua phoihte zong tulai ta bang mah te. Na gen leng nen ci lamkal zong lau hi khan te. Lawmte khauh peuhmah. No veng in thei, ko veng bel maw thupha ka sa nu tu kum bel khauh lian thei mah te. Nu hau. Khat veivei leh. Vok gawp ding hong kibeng phei zel. Khat veivei leh tulai tawh mat gawp ding hong kibeng phei zel laitak ahi ve. A phoihphoih khawng ngai. Pasian it ni. Pasian lungkimsak ni. Pasian maipha zong ni. Topan khel thei hi lo hiam i khang? Kua khel ding? Topa khel ding hi. Nang thamuang ken, nang pilna suang ken, na siamna suang ken. Topa septheihna mitsuan gige ta ni. Halleluiah. Tua khit ciangin ah hih zong tua zah cin ta ni la. Pasian maipha ngah nute kizep dan ding om ei. En i ut dandan a i om hanga maw, a gamdang style khawng zui a, Sente a mu zel, Mangkangte a mu zel, Kalate a mu zel a i pai hang maw. Tua dan na hi peuhmah lo ahi ve. Nang tu laitak bang dan na zui laitak, bang dan zui a Senpi na kisak laitak hiam thei lo maw. Ei tapidaw nupite pen, Pasian a nei nute pen i kizep dan ding le i hih dan ding om in ah, tuate pen koi tangah kimu hiam cih leh, Timote masa a lian 2 a neu 9 pan 10. Hehpihna tawh khat hong sim saisai lai ve uh le, Timote masa. Oh, sure. A lian 2 a neu 9 pan 10. Hehpihna tawh mai tong simsak ve sia nu, tua tangah lai kikhai ciangin a za khempeuh in zong mate phattuamna ngahpih nading ci i deihna hi e, i siamna i mitsuanna hi kei. Timoti masa a lian 2 a neu 9 pan 10. Tua mah bangin numeite zong a kilawm a kituak bekin kizem kipuahin samkhawng a uang luain bawl loin a khengvalpi-in kizepna a tuamtuamte zang loin, Amen. Biakna lungsim neite adingin a kilawm ahih mah bangin gamtat hoih a neih ding uh ka deih hi. Amen. Lungdam mahmah ei le Topa thupha. Biakna lungsim ci nge dei maw? Hai. Pai saisai ni le tua zong chet khat ah lat saisai ni la. Koi gam koi gam ah i tung zongin ah i nusiat lo ding le, bang a le i zat den i cin den ding dan pawlkhat om ahi hi. Late Lai Siangtho sungah zong pu le pate i suansa gina suan khiakhian a cih pawlkhat zong om hi maw? Tua hi ciangin ah hih Lai Siangtho mah in hong gen tektek pen koi gam koi mun i tun zongin ah i zat ding, leitung hun a bei dong ciang mah i zat ding pen Timote masa a lian 2 a neu 9 pan 10 in ah, hih pen Pasian maipha a ngah nuam, Pasian maipha a zong, thupha gui ahi nuam takpi numeite i kizep dan ding hi. Khatna ah sam a uang luain bawl lo ding cih. Sambawlna cih khawng tua hun lai peuhpeuh zong na omsa hi ve. Tuhun ciangin ah mate, nidanga thangkhit i cihte mate, lu khat sungah a pia a om, a seng om, a ua om, a san om hi ta hi ven mate. Tua a bawl zote pen sum nei a popular kisa mahmah lai zen ahi ve. Tuni a kei a dan hong etteh lel ve uh aw. Khang a zong ki-et lawm lel. Khet le nang mat cia bu se ahi ve. Mate, khuaval lua zong hi lel lua hi ve. Tua dan bel i kizep dan ding e. I nu i pate zong tua dan hi cia, bi sapat pat bi ha bel i om ding hi sam lo e mate. Banga le kha khat a nih vei vek khong, khat vei vek khong lu sop ding hi sam nawn lo e maw. Kiyin cisak lua kisa tua dan om ding zong hi nawn sam lo inah. I sam hoih taka pua ding zut ding. Amen. Oh, a eng a kai vua masa na nai. Pasian zia hi lo. Hih hong muh cianga a gentleman mate, a gentle nu a hoih taka a om khat hi ci hong kimuh nadinga sam khawng hoih tak bawl ding. Khengvalpi in kizepna tawh te kizem lo ding. Khengvalpi kizepna khatvei bang maw, pawk ka bawlpi sung uah thungen ka pai uh a leh nupi hi khin, tano zong nei khin inah, numei khat mit kat man a ci a leh a sunga kikoihte zong koih inah, hih tanga a mitmul pen hih dah pha lua hi cianga, sepa pen maw mi it mahmah inah, a na mahmah inah, hia Pasian zia lote bel hong muh leh hong gen ding hi keu lele. Tua dan cia kei bang na a na kige. A ning a pen a puan stokin khawng a kithawi dan puan sin lan ken. Numei kizuakte tawh bang ciang ci hiang maw. Nu hi i thungen pai a pai nang bang tawh pan zenzen na hia ci kei a. Ci kei kei bang. Tua ciang ama a na vel lo. Ka pawlpi nupi khat hi teh. Midang nupite hi lecin zong kong gen tam bel thei keng ahi zong inah. Kei bel ka lei ka kam bel maw Pasian deihna gen inah kiphal lua hi cianga ci. Numei kizuakte kizep dan hi teh. Hi dan kizem nawn ken. Na pasal in zong deih ding ahi a, hi dan hong awi ahi a ci. A pasal pen inn a om lo mun dangah na sem. A tua le a tua kal khat sung mah a te den hong pauh pen bang kici hiam cih leh a pasal tawh a kidem, a pasal zong numei dang tawh kikhawl, amah zong pasal dang tawh kikhawl hi ci ziau maw. Tua khit ciangin ah a kikhen ding ka deih loh uh hang un ah Pasian thu tawh kilemtuah kei a, zan hak a Pasian thu ka genpih hang un ah lemtuah thei om nawn lo. Na dan in a maw, na mailam ding a kawkkawk hi. Topa thupha na ngah nading dan ah na kizem hiam? Topa deih dan, koi dan hiam, kizem dan cihte hih tungtawnin a Topan telsak ngiat ta hen. Biakna lungsim nei den tawntung ding. Halleluiah. Tua hi ve, innteng numeite maw. Ken thupi sa peuhmah hi ngei. A mai teng bek kisel mate. Kisel ci le, a mai teng bek dawng. A dang teng kisel. Ei hi leng, i dan ahi hang. Ei, nawngkai taktak ei, ci hun tam peuhmah ding mate. Amau a dan zui sisa dei aw. Tua khit ciang maw, amau a thupit dandan maw. Pasian thu sungah, ei banga biakinn sunga pasalte tawh tutkhawm khawng a ngah lo Muslimte hi ve. Ni nga ni thunget khawng amau pai khawng ngah lo hi maw. Ahi zongin a inn a thunget khawng ngah. Koi dan a thunget. Thunget ning ahi leh, thunget puan nei uh ahi ve. A lu pan kikhuh in a, a puan tual khat mate, a mai uh teng dawng in a, tua teng tawh thu a ngen teh uh ve. Numeite, i biakna dan mangsak kei ni. Nang mangsak ken la, na taten zong mangsak ken. Na pawlpi sungah na mu hia, jen pen a kek khawng teh. Numeite le a gil khawng dawksak. Puan kaih cing lo tata kilei. Na tate pa na, nang na pa kha hia. Khel a malang tan pai. Inn lam pan tu laitak tungthak ka sanggamte khat uh kizumsak mahmah in a hia, a gil a kawng khawng dawksak puante si le. Sepa in a, na unau un maw, a malang theithei na kawng dawk puan teng pai ua maw, silh kei ua. Kuan silh, ko ka pawlpi sungah kingah lo. A piang thei hileh, pulpit tung kha ngah ding nite un, hih dan nik le puan mah silhsak tangtang ka ve ua. A tu dan a, nu hau dan a, tuni a mangkang sei dan zong pen, letkhan hi ciang zong letkhan. A tom nongte nuai leh, kong pan kileh kik o, sorry e, na paina ding a khial hi ci. Na lak nuam pen bang a nang. Nang bang bawl a bia nang pai. Na kizoppih ding pen deihdan sui ding. Amen. Topa thu ah hanciam in, hangsan in. Amen. Piatta in. Na dan na hihna kilangsak siset in, tua Topa lungdamna hi ci gen nuam ing ei. Wow. Hoi, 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 ci gen. Tua ciang Peter masa a lian 3, a neu 3na sungah bang na gen hiam cih leh, hoih nadinga puatham kizepna hi lo. Makeup khawng muhsanza khawng i zepna hi lo mate. I sam khawng i bawlna hi lo, na ci sawnsawnna. Sam bawlna hi lo. Kham le ngun tawh kizepna hi lo. Guai, hih kham le ngun zong numeite in i awngsak lo ciangin ah pasalte, halite ta thei mate. Gim kisa, tawl kisa hi napi in ah. A chet pua a kuan kik lo phamawh, pattham a kuan kik lo phamawh ci dan khawng om thei e. Ka zak inn lamate khat a pasal hi tanga om in ah, lungleng lo ta, inn ciah nuam lo ta. A zi zong inn lamah thunget hat mahmah kici bilbel e maw. I pawlpite tawh sai a hi cia kiza kha e. Tua leh a zi kiangah kei hong ciah nuam ta ing, zong dam keng, ngap keng cia a gen a leh, peuhmah ciang cah kei om a. Vengte maw, a zi zong khut a sei hi maw, a khut me dawndawn ci phai. A bilbahte zong mi a tua dan hi ta e. Khong a pa kei a tua teng ci na. Teng 10 bang, teng 100 bang zah ci a ia. Na muh zawh kei leh hong cah kei uh ci cia a lawm pen hi tengah si lian ni. A si kheuh lel hi. Numeite aw. Eden huan pansa thusia pan Eva gui tengah bang hang gahgah lai. Ama dan bang hang en zuizui lai. Mary suan a kikhat a ni. Halleluiah. Nang hi tektek tan, kei hi tektek tan ni. Zuih siam ni, i thupha kicing taktakpi. Halleluiah. Van gik vel lo ve Topa dan pen maw. Kham le ngun cih khawng. Deih luai tate duh khat zong pia lo. Sang nangawn ciang hoih tan kha lo. I pasal in a nu maipha ngah nawn lo. A sanggamte lakah kihal ngam nawn lo a. Koih peuhmah lo ding nang numei in ah. Tua dan khawng tawh piangthakin na cik vet kei o, Pasian thupha na ngah lo man a samsiatna thuak beh lai ding hi ci. Pasian dante hi lo. A piangthak i kam bekah i cihna ol lo ta, taktak a kilangsak ding. Halleluiah. Tua ciangin ah puan hoih nono silh a kizepna ci. Tua a silh puan pen maw, kei kiangah a bat lak ve. Tua puan suangte nong gen khak lo nading maw. A bat in ah hong pia nai lo lai e, ci dan khawng sungah sayen vuan sawm nawn ken. Stop. Amen. Gen stop cu. Stop. Puan bat lak stop. Thum numei khat, amen. Pasian muhna a manpha mahmah, lungsim puakzia, a tul thei lo, sunglam kizepna, halleluiah. Dena i gen, Paunak a lian 31na neu 33na sungah i sim pen mate. A tul thei lo, sunglam kizepna pen Pasian deih pen hi a, na pasal deih pen zong hi lel ahi hi. Amen. Na lungsim hoih peuh le maw, na pasal hong mawk vok sam lo ding e. Na innpiten zong hong huat bawl mawk sam ding ahi a leh. A sanggamten zong phi ang cici mai sam ding ahi a leh. Hoih peuhpeuh in. Mi hong ngatna bel thei keng, Topa hong ngatna mun pen nei a man pen hi. Halleluiah. Topa nei a man ah i om ding. Au, tua tan gen lai ni na, tua khit ciang bel. Bang a leh hehpihna tawh i hun cing hong guk kha ka in mana hong maisak un la. Hih teng pen. Bang a leh a phiat tau so pan ni la. Tua khit ciangin ah Pasian maipha a ngah nu in ah pawlpi sungah Pasian thu sungah a kihal hi, hi teitei hi. Na kihal lo a phamawh hi. Amen. Koi danin ah na pawlpi siapan nang hong tatmat a, koi danin ah na pawlpi mipite na hong tatmat hiam? Ui, hong pai hi, tai uh. Amah maw thu mi kiangah gen pahpah ci dan khawng sungah na kihal kha leh stop in tua zong. Amen. Nusia ta in. Mate, thusim kuamah kiangah hong gen kei aw, maw ci kiang pen message khawngah puak pak, gen pak ci dan khawngah kihal ken. Nang hangin ah mi kitawngsak ken. Amen. Nang hangin ah mi maizumsak ken. Halleluiah. Na kihal nading mun taktak pen maw, na innkuan sung le na Pasian thu ahi ve. Halleluiah. Tua hi na Pasian thu a, a kihal pen loh Topa thu a na kihal a ahi a leh nang tungtawnah cia thu sanga hauh pai nading thu kician Topan kammal na koih khin ta ahi hi. Amen. Marku a lian 9 a neu 41na. Marku a lian 9 a neu 41na sungah en leng hang. Tua khit ciangin ah Mate a lian 4:20 le Mate a lian 4 a neu 24 pan 25, 24 pan 25na, hihte sung le, hih teng tawh a ciat ah tai pak ni mate. Hihte sungah i et tak ciangin ah, koi danin ah kimu thei hiam cih leh, Marku a lian 9 le 41na sungah, Khrist pawl na hihna hang un ah tuivot hai khat hong suakte zong pel lo in ah thupha ngah ding ci. Amen. Chen a thu le pel lo a pauh ding ci om na leh. Om leh i thu ke, i pauh ke, i hau ke. Mate. Ahi zong Topa in ah pel lo a cih pen hih sung bek a om hi. Topa ama ading na piakna bek pel lo a na ngah ding thaman om ahi. Halleluiah. Sin in, bawl in. Hong gen ding ka teci ding tampi tak om in ah i cing gen nawn kei ning. Lai Siangtho sung pen Pasian nungta hi ci na up a le sin in. Nang tungah a gah tampi nang hong kilang takpi ding ahi mate. Midangte piak ding Mate a lian 4 a neu 24 pan 25 hehpihna tawh khat in hong, Sia Marko a senpina le nang kiangah mai om ahi cia mate. A lem masa penpen in a hehpihna tawh hong simsak ve uh a le mate. He, 24, 25. Hih teng pan gen ning e le mate. Midangte na piakna tawi kiteh a nang kipia ding ci. Hih pen Pasian tungah hi lo, midangte na piakna maw. Dena Pasian tungah na piak pen pel lo a na piakna sang a zah 30, bangzah, a zah 60, a zah 100, hih pen Pasian in ama mite tungah na piakna, Pasian in ama tungah na piakna tungtawnah a tavuan khan thupha hi ve. Amen. 30, a zah 30, 60, zah 100. Ei mite pen Topa tawh kisai thu ahi na peuh a leh cil ci taka cil. Pasian thugen a minthang, Pasian a it mahmah i siapa Sia Job Thawng No in bang gen hiam cih leh tapidawte, sumpi i piak khit ciangin a ciah dingin ah na sumpi uh mangngilh ciang hong la kik vo ci leh leh a la kik nuam zong om nawn kei ni uh teh a ci mate, na za ngai mate. Pasian tawh i piaknate tua zat a til tentan bawl sawm. Nang Pasian a pia maw, kua a pia? Na piak pen siate kisa maw, upate kisa maw? Pasian hi. Pasian thu ah thuman in. Huai amen. Amen. Tua in ah na tate khang a ding a thupha limbel ding hoih khat a bawlbawl hi teh ci hong gen nuam ing ei maw. Tua hi in ah hih Mate a lian 6, Mate a nai lo e. Mate a lian 6 a neu 1 pan 4na sungah zong mate. A lian 6 a neu 1na pan sa in ah 4na sungah hi e. Hih sungah zong kimu thei maw Mate. Hihte sungah amah in a ciaptehna sungah mite tungah na piak pen, mite na piakna zah mah tawh kiteh a hong kipia kik ding ci. Na vawhna tawh kizui khaici na at ding maw. Tua hi ciangin ah i upnate khahsuah kei ni, Zomi khangthak nupite mah. Amen. Pil keng, siam keng, ci keng, ciang tuan tuan tawh thanem nawn lo dia. Hih Lai Siangtho teng i bulphuh a i pai a hi leh pel loh maipha ngah nu hi ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Pel loh maipha a ngah nu hi ta teh. Halleluiah. Maipha ngah nu, Pasian maipha ngah nu hi teh kici uh. Oh, i ngah ding vantung nopna leitungah ciam takpi ding hi teh, i zuih takpi a le maw. Amen. Korintu nihna a lian 9 a neu 6 pan 15na sungte ah zong en le ngang hihte thuphate i ngah nadingte mah na kihong na kigen a. Korintu masa a lian 16 a neu 2na sungah zong huhna piak ding Lai Siangtho in hong hilh tangtang ahi hi. Tua leh huhna piakna hanga a kilei thei lo nuntak tawn sihna pansa a thokik a nungta Lai Siangtho in a ciapteh numei khat om, kua hi pak a leh? Kua hi pak a leh hehpihna tawh? Dorka ci uh. Acts i ci pen bang leh Sawltak a lian 9 a neu 36na. Sawltak a lian 9 a neu 36na. Joppa khua Tabitha a kici Greek min tawh hi leh Dorka a kici nu pen si hi ci, amah pen tapidaw thu um, nungzuite a support, mate, mi gentheite tungah a cing mahmah numei hi a. Amah zong a hau lo veva hi lo. Tun gamdang mite in maw, i gam khawngah mission khawng sem a, takha sang khawngte sponsor a piak ci pen maw, amah a hauh mana a sem hi lo, Pasian a it mana a neih ding a lo gamte sanga Pasian zongzaw a piak uh ahi ve. A tua khawng in sponsor neih cia, i tanaute in pi mu kei in ah, amau zong kiphasak mahmah zaw lai in galkap bu khawng bang zanzan thei mate. Sorry taktak e, ei pawl i pianthak dante mate, pawlkhat i cin ai kuamah ka ko nai kei, hong na telsiam un mate. A om thei pawlkhat i gen nai. Pawlkhat bel amau om kei leh i mite tua zat hong cianga Yangon khawnga pilna a sin zo ki om lo ding e maw. A ci ni hamsa mahmah e. Hoihtaka a semten hoihtaka a sepna mah a tua tate uh zong pilin khuasuak thupha ngah takpi uh hi. Ahi zonga metbawlna a semte pen hi leh tuak tong ngenge Topa kammal bel maw. A na nihte dana buk paihsai a i hi kei zongin a next generation pan kimu toto lel ahi ve. Tua hi in ah Dorcas pen mite sawltakte zong huh in, a kim a pam ah mizawng a huh, a muh tata ama puan khui siam ci mate. Puante khui in mite huh ahih manin ah a sih tak ciangin ah, aw, a veng a pam dah lua hi cianga a khua uh bansa taini bangah a kipaina munah Peter-te sawltakte om hi ci ciang pai in ah a kuni ngen in ah Dorcas si hi, hehpihna tawh hong pai un ci-in ah Peter zong va pai in ah kongkhak in a tomin ci leng mate, kuamah omsak loin thu um lo mite tawh na kisem khawm lo hi. Kimusak lo, kong kikhak bang hang. Upna pen maw, Pasian zia pen maw, a lamdangpi Kha Siangtho pen na zoppih a, na hopih a leh hong hopihpih ding hi. Na hopih kei leh a om lam thei lo ding nang. Kha Siangtho om lam na tel takpi ta na leh. A mel dan, koi dan, na lauh dan maw, na cik dan maw. Kha Siangtho ci pen a lungdam hoih mahmah hi, amau tawh kithithuaina maw. Hi in ah Peter in Sawltak a lian 9 a neu 40na sung bakah Tabitha aw, tho in ci-in ah thosak a, sihna pan a hinna a hang pen a si ding kiphal lo. Mi in it, mi a huhnu hi ven, huh theih hih theih zah ama tungah kihuh nuam hi cianga, tua dan mi tungah a piang ngai lo thupha ama tungah a piang ahi hi. Mi tungah a kimu ngai lo thupha khat nang tungah hong kimuh nangin ah mi tawh a kilamdang mahmah na neina sisan hi lo a, na upna sisan a Topa ading na sepna peuh a leh pel lo maipha ngah ahi hi ci tawh tua zangkhum nuam ing hi leh lungdam mahmah, a so sorry mahmah pen tuni pen na hi lang hun kong guksak. Mate. Tua zah ci ni mate. I etteh sawm teng pen koi teng a hiam? I khial sawmna pen koi teng a hiam? Hong ngai lua ing Zomi nupite aw. Pilna sina kileh kul kei. Sumsui-a hawkthak luat ding kei, na inn sung pan mah tua kham ngun khuk awm ahi lam tel ta in. Na ngahsa thuphate kem siam lecin na ngah lai ding thuphate hong kibehlap lel ding ahi. Na ngah na tanote i manphatna tel lecin na thupha mailam hong kibeh ding hi. Nang pen Topa i agenda sunga a manpha mahmah a piang na hi hi. Cih tawh Topa in tuni i sinkhiatna sungah i cinlahna teng maisak henla, i genkhak thu khempeuhte ah na innkuan sung mah a thupha hong hi ngiat ta hen. Na tate tungtawnin ah nehsa lamsa kibehlap nading bek cing tawh a Pasian bia hi nawn lo a, Topa i zat takpi a Topa lungdam nading tawh a Pasian ading ma a pang dinga thu mi khang a zun phate i hih nadingin ah i vekpi tungah Topa in thupha hong pia ta hen ci tua zah tawh hong gen nuam ing. Tunah hunte a banah a len kik ding siamate sam kik ni mate. Ken maw? Aw. Aw. Ai leh. Ka lungdamna gen siang zaw hi kei. Laimal in zong cin kei. Kammal in zong cin zo kei. Nak lungdam lua ing. Topa hoihna thu hih banga ka genkhak theih nadinga na vaihawmnate uh Topa in na innkuan ciat uh ahi thupha hong tamsakpih ta hen. Topa maipha ngah takpi in leitungah nuntak nuam in ah vantung gam leitungah a maleplep innkuan na inn sungah tuni pan kipan ngiat ta hen ci a masa in na vekpi tungah kong piak theih loh hang Topa min tawh ka neih Jesu min tawh ka pulak thupha note tungah kong pia ngiat hi maw? Nihna ah hih banga Pasian nasepna ka kalsuan theih lai nangin nupi ka hih hang tha hong pia ka pasal le ka innkuanpihte tungah ka lungdam mahmah hi. Zong Topa maipha ngah kei leng, Pasian kammalte pen nuntakpih kei leng, kineihkhemna bek tawh a Topa mai-ah a kiding thei hi lo hi. Pasian thuman ah ka dintan theih nangin ah tha hong pia den tawntung pen siapa ahi hi. Numei kihi hi, kithanem thei hi. I lungkia thei lua hi. Ka cih ciangin ah mining tam lua hi sung tengah phawpia zawh ding hi kei mate. A gentehna in Topa deihna pansa in ah i pial theih nangin ah thu tuamtuamte om ta mah se le zong lawm, na level a khan nading hi, hih thute ah buai kei o ci a lam hong lap tawntung. Ka pasal lah hi, ka sia lah hi, ka pa dan lah hi a, nuithuai mong pia den siapa tungah ka lungdam. Topa in ah khansau a, ama minthanna le ama thuthuk tampi tak kiphuan nadingin ah siapa zong mate Topa in zatsak semsem ta hi. Tua ciangin ah, Mailamah thunget ding kong request nuam pen bang hiam cih leh i mite sungah maw, a kisam penpen hi, a kisem ngai nai lo khat hi. Mailam ciang maw, tentan pia ding cih ciangin ah tuni hun bit a hong paite thaman tua zah ci kei a pia nuam hi ta nge. Halleluiah. Tua dan hi leh hih tengah biakinn ah mi dim ding e. Pasalte no na sep hang a maw, na pai teitei uh maw, na dang nu maw, na pai kei leh maw, tua kici ta ding e maw, tua ciangin ah. Mangkangte bek hi nawn lo ding, Koreate bek sep ding hi nawn lo ding, Zomite i sep ding hi ta hi. Halleluiah. Tuni tentan piang nadingah budget bangzah kisam ding, siamahte, siapate, upate, makaite lungkhamsak nawn lo ding. Amen. An vak ding maw, an vak hunah an vak ding maw? Tuni ni tha 100 hong pia leng, sun man keng a ci ding mi pen a kam kihum bang ta ding a, Pasian thu lamah kithahat zaw ding hi deuh dan in ah um ing. Tua hi ciangin ah thu na ngetsak un ci-in ah hong thum nuam ing. Ka dam lai-a leh, mate, Topa in hong paipih ding mailam ka vision pen laibu zong thoh nuam hi ngei tu-in ah, no i hong huhna tungtawnin ah ka mit kihongin, ka lungsim kihongin, USA ah om ka u tawh ka kiho tak ciangin ah, tuni a na tentan piak teng maw Ngengnu ci. Tua dan in ah bang khem ziau ken la, laibu khat in ah thoh in, tha hong pia ing ci ciangin ah ka lungsim kihong, ka tha hong hat tuam hi. Tuni tentan nong piaksakna hang un ah kei ka thahatna kidim ahi hi. Sangah a kisin thei lo, kuamah kiang pan sa ka ngah thei lo. Hih pia ding ciang hih laibu tampi tak sim a, search tampi tak i bawlna tungtawnte hangin ah, kei a dingin ah, ka ta a dingin ah, ka innsung a dingin ah phattuamna tampi tak a gah kipan ta hi. Lungdam mahmah ing, note tungah zong gah takpi ding hi ci thu hong gen nuam hi leh, lungdam mahmah hi leh, siamah. Lungdam te. Halleluiah. I but a suak hia? Suak lo mete, nuam lua. I Pasian in ah i thungetnate hong dawng in ah, siamah nu zong mete, Topan maw hong zatsak in ah, eite a ding a Pasian in kisam sa mahmah i ciang a mete, aman zong tha ngah, en zong tha ngah. Halleluiah. Tha ngah le tha ngah i kithih tuih ciang a pen a kuang hi ta hi ve. Halleluiah. Tua hi ciang a i mailam a ding bek hi lo mete, tu mahmah, tu nitak mahmah ciang a i zat theih ding thu le la tampi tak Pasian thu tawh, innkuan Khristian nuntak ziate a kipan tate dongah mete, i zat theih ding thu hoih thu manpha tampi tak hong pulak a tanu Topan a mailamah, a masuan ah a vision te khempeuh a tangtun nadingin ah Topan ah thupha tampi tak hong pia in ah hong phungvuhsak ta hen. Lungdam mahmah ung. Mi a tawm a tamte tungah a kinga vet lo a mete, Pasian it tinten in ah, Pasian mah mitsuan in ah, i bang a le, tha le ngalte it sit lo tak a mete, gamlapi pek pan a hong pai tautau in ah Pasian a itna mah tawh, ama kiang pan a Pasian hopihnate mah mete hong hawmsawn, siamah nu Topan ah a nuntaknate cidamna tawh hong khansausak ngiat hen o cih pen i thungetna le i thupha paihna hi hen. Tua ciangin ah, bang a le, tua pen a kipatna hi pan maw, siamah. Mailamah Topan hun pha tampi tak hong pia to dingin ah, sun hunte khawng mete, fellowship khawng ahi zong, a nopci zaw a i bawl zawh nadingin ah, i masuan i mabante ah i vekpi in ah i omna ciat panin ah thungetna tawh kipanpih ni cih tua zong gen nuam ing. Tua ciangin ah ko, hih vai dingah ci ni, hih vai dingah, ko nupite sung panin maw, upna kamciam ka kilak uh hi na. Upna kamciam, i aana tawh hi lo e. Ken tua zah hih ning ei, ken tua zah hih ning ei ci na mete. Tua tawh ka kiciam uh in pawlpi budget thih vet lo ding ci ngiat e maw. Pawlpi budget thih vet lo ding, tua ciang numei lawmbung zong thih vet lo ding ci ngiat e. Ina, tua tawh ka hanciam uh hi na, Pasian in thupha hong pia ina, ka upna kamciam sung uh pan leh, tua ciangin ah hihte sungah, a tunga pen zia Siamah Esther Cingpi in, Siamah nu love gift ding pen ken tavuan la ning ci e. Tua pen ko i zia lawmte tawh zong bel kikum keng in, ahi hanga hih upna kamciam ka kidon teh nang bekin thupha pumluak ding ci bang ut lo ci hi na. Tua cianga hih thupha pen i banga le i nang bekin pumluak ding ci bang ut lo, i pawlpi a ding, i innkuan kimah i ngah ngiat nadingin ah hih i upna kamciamte sung mah pan zong pansan in ah mete. I zia i ko zong hih khaici ah ko nupi teng khempeuh zong hong pauansak in cin na kun kik kei a ken. Ina tua hi na, i Topa hoihna hi mete, Topa in hong thukimpih kei leh kote lungtang zong piaknopna lungsim om lo ding e maw. In bangmah a om vet lo mah pana ko hih teng lingliang hi lel ung ei maw a kipan. Hi na, Pasian ka it man uh leh tua ciangin ah ka innkuan, i innkuan a ding, i mailam a ding mete, lunggulhna le veina takpi tawh, hih dan in ah ka kalsuannate uh Topa in thukimpih ahih manin, a tawm a tam ci lo mete siamah, i nang itna tawh kong piakkhiat uh leh Pasian ka itna uh tawh, banga le khaici ahi ding ngiat a maw ka lunggulhna uh hi na, a tawm a tam ci lo siamah nu nang sansak in ah, siamah Cingpi in piaksak lecin maw. Khutbetna tawh muang ni guai. Siamah na khol lo, ya, media. Ei thu i lele mete.